Eh, mai. Mai. Hei. Mai. Apa tiga? 4.000. Aja ada. Kurang ini kan. Balik sini. Ini tuh ada minyak dia. Tangan manis semua, tangan manis, tangan manis. Ini, ini. Yang itu, Bang. Ah, kena anu layang asal ni kan. Boleh, Mama pinjam satu. Boleh pinjam satu? Boleh. Oke. Satu. Ini kan, ini kan, ini kan ya. Kasih, kasih, kasih. Mama masih. Dikit, dikit, Bang, adik, Mama. Nah, nah, adik lah, nah, main adik lah. Ring Mengwi niki, ring Mengwi. Ring Pura Dalem Banjar Moncos. Nairul Anwar, terima kasih absennya. Ten madaging watang. Sané nyolang kok. Kurang tahu tiang niki. Lokasi ring Pura Dalem Mancos Mengwi. Habis, terima kasih absennya. Acara calonarang. Ini di Pura Dalem Banjar Dukuh Mancos Mengwi. Ayu Mang, terima kasih mawarnya. Terima kasih, Ayu Mang. Tan madaging watangan. Mbak Rara, terima kasih absennya. Dek Kole, terima kasih absennya. Terima kasih. Untuk lawaknya Mang Eok Bolale. Rahayu, rahayu, sareng sami nonton. Bantu tap-tap layar. Ya, terima kasih. Calon orang Gianyar, terima kasih infonya. Siap, calon orang Gianyar. Dekora menyala. Welcome, Garasi, sudah membagikan live. Terima kasih. Nggak ada watangan, cuman napak pertiwi. Garasi, terima kasih, Garasi. Siap, karya kawan. Menyala, Wi, menyala. Ada, ada, lengkap, lengkap. Cuman nggak isi watangan aja. Ayo, ayo, Garasi nonton. Lokasi Banjar Mancos Mengwi. Ayo, ayo, teman-teman, tuh tap-tap layar. Rasi hadir selalu buat teman-teman. Terima kasih supportnya, Bli Rasi. Paling Kadek, terima kasih. Big Balonku, welcome. Anis Cabis, terima kasih. Big Balonku rahayu, rahayu Bli. Sisianya belum keluar. Di Pura Dalem mengui, mengui. Selat Gianyar hadir. Suksema, Mang Ayu. Ayu, Mang. Enggak isi watangan. Terima kasih, Pak Wayan. Terima kasih. Haji Bangli, terima kasih absennya. Radit Krishna Putri, terima kasih. Lawaknya Bolale, Mang Eok. Momboy, terima kasih. Nggih, mancos, moncos. Semeton moncos, tolong di-share nggih. Ini tarian barong. Aji ngajak nomor minyak olahraga jari, Ji. Siap. Haji Margot, terima kasih. Rahayu, Haji. Raisa, terima kasih. Esa, terima kasih. Ini namanya tarian barong. Haji Nuraga, terima kasih. Anis Capis, terima kasih. Paling Kadek, terima kasih. Anis Capis, terima kasih. Enggak, cuman enggak isi watangan. Kepo, enggak, enggak, enggak. Banyuwangi hadir. Terima kasih sudah hadir, Banyuwangi. Pak Komang lam nonton. Suksma Pak Komang Pandé. Komang Subawa Pandé, terima kasih. Nyoman Ardika Buléléng hadir. Suksma semeton Buléléng. Bulakan hadir, terima kasih sahabat. Orani Nusa Dua hadir. Terima kasih sahabat Nusa Dua. Putra Bali hadir. Siap. Martini Solo hadir. Bantu tap-tap layar, sahabat. Cipacip, terima kasih. Garasi, terima kasih, Belian Garasi. Berkah selalu. Dekora, welcome. Garasi, ini yang keluar tarian jenis. Sembung Mongwe hadir. Terima kasih semeton Sembung sampun hadir. Tolong di-share. Kasih Mongwe niki lho, Mongwe. Putu Rahayu Mawali, sehat selalu. Mata Kiki, terima kasih. Rahayu, Bli Gus, rahayu. Kasih. Suksma supportnya. Terima kasih. Lokasinya tertera di pojok kanan atas. Khalifah, terima kasih. Momboy, terima kasih, sahabat. Khalifah, terima kasih mawarnya. Suksma, suksma. Surya Bakok, terima kasih. Nggih, Di. Tarian ceweknya ntar ada. Wah, ikut rajeg bumi kurang tahu, Mak. Ampura, ampura. Ring Mengwi niki, ring Mengwi. Orahanga sik ya kemo. Mabalik celana. Bah. Apa itu kan? Ya, ya, tak. Aji Depan, welcome, Aji. Terima kasih, Ajiku, absennya. Gadis Bali, welcome. Bingkul, Bingkul Ajeng Bumi, rahayu. Gadis Bali, terima kasih. Ayo, ayo bantu isi WL-nya sahabat Pesonanya Bali. Isi watang. Kaung Ganas lokasi ring Pura Dalem, Banjar Moncos, Mengwi. Salam rahayu dari Gunung Kidul, Yogyakarta. Suksma semeton Yogyakarta. Bejo Aryo, terima kasih. Sampun, sampun, sampun wedang. Terima kasih. Jero Pandé Baturiti Bedugul nyarengin. Suksma Jero Pandé, sampun nyarengin. Bam kurang tahu, mungkin dari sini. Om Swastiastu, nggih. Salam dari Songan Kintamani. Terima kasih, Bam, sampun hadir. Semeton Jember, terima kasih. Wayan Sudiana, Bukit Sari, sidan hadir, suksema, Pak Wayan. Tolong di-share, Pak Wayan. Komang, kami hadir. Terima kasih, Pak Komang. Jaya lokasi ring Mengwi niki, ring Mengwi. Rio, terima kasih, Gosman, terima kasih. Petani Gemoy, terima kasih absennya. Ya, pakai tong. Jembrana hadir. Terima kasih, Jembrana. Banjar Moncos niki, di Pura Dalem, Banjar Moncos, Dukuh Moncos. Petani Gemoy, tolong di-share. Semeton Buleleng hadir, terima kasih. Tabanan hadir. Suksema, Petani Gemoy. Cewek, cewek ini cewek, penarinya cewek. Diosa di Mengwi niki, Diosa. Kurang tahu lah, Nang, kurang tahu. Malih bos menurut cerita niki. Yosa barongnya sudah lewat. Siap. Siap, siap. Bunga potongannya, Kak. Ya. Dia mengui, dia mengui. Berkas. Masih. Dia mengui. Ratu Ayu, Rangda, terakhir cerita. Paukce, terima kasih. Enggak, enggak ada kecak. Elsa Ardi, terima kasih. Ada di akhir cerita. Lengkap, lengkap nih. Isi sisia lengkap. Watangan Kak isi. Lengkap tariannya. Di Bancos Mengwi. Oke, siap, oke, oke, siap. Udin, terima kasih. Ya, Calonarang. Lokasi ring Mengwi. Siap. Putra Yaso, terima kasih absen, informasinya. Lokasinya sudah tera di pojok kanan atas. Mami Gemoy, terima kasih absennya. Tunjung Dalem, rahayu. Yuda CT, terima kasih absennya. Cek Kodam, Cek Kodam, Yuda CT. Oke, rahayu, rahayu. Rahayu, Madé. Sampai apa? Kurang tahu. Niki ring Banjar Moncos, Mengwi. Salam dari Yogyakarta, Adi, rahayu. Siapa di samping host? Coba balik kamera. Gak ada. Teman-teman. Oke, kurang tahu. Gusti Ayu, isi, isi, liku isi. Rahayu host, mami, mami gemeng ya. Ini di Badung nih, di Mengwi. Gadis Bali, terima kasih. Salam dari Panjer. Terima kasih, sahabat Panjer. Ya. Di sana, Dek, ané nak ngelap masih. Kemarin tepuk. Siap, siap. Rahayu sareng sami. Terima kasih sudah membagikan live. Rahayu, rahayu. Anis habis, rahayu. Terima kasih. Bali Taksu jos. Bali menyala. Belum, Nanda, belum. Ayo, ayo, nyekar, ayo, nyekar. Tap-tap layar. Ariana, coba cek Google. Hadir, hadir. Terima kasih. Blower. Ayo, celek. Cok Eka nih dah. Di Mengwi nih, di Mengwi. Di Banjar Dukuh Mancos, Mengwi. Kasusuran Bali dekat sama tempat yang beli. Hari nggak ada watangan. Siap, Anis. Sisia kayaknya sisia, sisia jegég kayaknya jani. Ari, terima kasih. Engkén? Masih sih siap-siap ya udah. Engkén? Ijo? Siap. Ayo siap. Hah? Beli Tu Gajah, welcome. Sareng teman, sareng teman oké. Terima kasih absennya. Nggak isi onying. Prana, terima kasih Prana. Uti, terima kasih, Ge Uti. Terima kasih, Lanang. Tio Pandé, ya, semeton Sembung. Ini tarian sisia jegég. Siap, siap. Ninda ring Mengwi niki. Swastiastu, Wi, salam dari Kesiut Keramitan Tabanan. Terima kasih, Le, sampun hadir. Rahayu, Mas. Rahayu, rahayu. Ya, Sobangan Mengwi. Lanang sikil mukanya, Wi. Anora kurang tahu. Paling angkel wi, nggih. Jik Gusming, terima kasih absennya. Mang Eo Rias. Sukusming. Suksma, Gusming yang selalu support. Mogi sesuunan riki ngicénin Jik Ming kerahayuan lan murah rejeki. Lokasi ring Sobangan Mengwi. Nggih, suksma Jik Ming. Acara Calonarang. Iya, yang nari narang menjadi lendi ntar. Judul Calonarang Bakula Duta. Habis sisia niki Liku, Liku keluar Désa Rai. Celok Ontong Mas nggak ada. Yang ada Bondres Bolale, Mang Eok, dan kawan-kawan. Paman Patih Agung, terima kasih, Pak Man. Lokasi ring Sobangan Mengwi. Pantau terus di mana ada sekarang, siap. Liku ada, Liku sama Désak Rai. Likunya Cantika. Betul, betul, Adina, betul. Ini sisi jegég nih. Pura-pura Horor Channel, terima kasih absennya. Suksma Pura-pura Horor. Nggak live nih. Ama, terima kasih absennya. Hari ini ada tarian Désak Rai. Lawaknya Celekontong, lawaknya Bolale, Mang Eok. Mantri, Mantri Belog ya, nyabret. Bondres, ini bondresnya Bolale. Pak Wisnu, welcome. Ketut Hedo, welcome. Terima kasih, Hedo. Lawakné Mang Eok, Bolale, Saplir, Juan. Mang Eok masih berias. Rahayu, Edo, rahayu. Sehat selalu, wi. Medaging, gugu. Terima kasih akun. Ya, live. Suksma, Edo. Yang selalu mensupport, suksma, suksma. Luar biasa Edo nih. Suksma, suksma banget Edo. Mogi sesuunan riki ngicénin Edo kerahayuan, murah rezeki. Sehat selalu. Masolah, beli masolah. Ini gongnya. Di Mang Uing. Suksma banget, Edo. Duh, bagus nih, no. Ngedeng ipok saya waktu. Luar biasa, Edo. Di Mang Uing, ini di Mang Uing. Naik, oh, naik, oh. Baby girl menyala, Edo. Di polo-polo beli Edonya. Arya Wangsa, terima kasih Kak Aryaku. Ih, terima kasih Kak Arya. Kak Arya, rahayu, Cik, rahayu. Cik Cekol, terima kasih. Suksma banget, Cik Cekol. Tiang di sini madeg niki. Oh, F nih, Tommy. Nggih, nggih, Cik. Oke, selamat, Cik. Ring margi. Terima kasih, Cik Cekol, Kak Arya Wangsa. Aduh, terima kasih supportnya. Semoga sesuunan riki ring Pura Dalem Uwi niki ngicénin kerahayuan, murah rezeki. Selamat ring margi. Ayu Sekar, swaha. Tukang koték kal kija, kal kija. Tukang koték kal kija. Asal ngangsal kan nengil koték kemudian mau jalan. Nih, buat ciri-ciri Prabowo grogi nih. Jam 5. Tukang sudah update status gini dong nih. Cingak ada rai di. Aduh, ganteng nih. Gus, cingak Gus ya. Oh, moné man gedé né tan koné. Ké ngoyong sik ah. Jak mapunduh kéné sopo jak jarwo. Ayo Bli, jangan lén-lén. Oh. Makaluk pasti grogi ojang né ya. Ah? Gus grogi, Gus. Samian niki penabuh grogi. Ini nih, tukang kecek nih. Di mana nih, Wi? Oh, ka kija nih, ka kija? Sombangan Mengwi. Eh, buang ya, nah. Isiang apa kancut pasang belus gitu maksudnya nak jerinjing. Ya, laras nih, laras. Tumben jadi tiang ada orang ayah. Setengah dia nak kejeruan, tiang ngajak anak becek kejeruan, tiang ngajak anak. Dia lakon Pak Pecalang dari kumis nyempih itu, nah. Duh, kadén tiang jalanné gedé, linggah, ternyata nyenik-nyenik, ngau-ngau. Nembé di tiang ada orang ayah hari ini. Suksma, Ji. Wih, luar biasa, Ji. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Biasa, Ji, supportnya, Ji. Terima kasih banyak, Ji. Nggih, alit-alit. Om Swastiastu. Oh, Pak, neng ada yang marah, Pak. Eh, Pak Pecalang. Sana ada hijau menungkun. Oh, oren, oren. Kayak pergi no, pergi no. Ji Cekol, rahayu, Déwa, rahayu banget niki, Ji. Suksma banget niki. Sira pesan ini kok, ya? Hah? Jokowi itu? Ampura, Pak Presiden. Jokowi itu? Bener lah, bener iki. Kadang. Oh, waduh, rabi. Oh, rabi dan pergi. Eh, Pak Jokowi. Ini lagu deh, Pak, mamitra, yuk. Ampun, salah artian niki, nggih. Mamitra niki kan napi basa mitra, bénjang pungkur orang ayah riki ring jagat. Jokowi. Kan tanggalan Bapak ampun nih ramé bénjang oké. Kan undang bukan. Eh, Beb, mending bunga orang aja kang alé derai, mai kan, Pak? Duh, putih nih. Oh, ini putih. Oh, bunga gading. Tapi nang kenapi, tepuk tangan dumun untuk pecalang riki sigap. Samian sigap. Aduh, aduh, niki. Tepuk tangan, derai kena. Apa ya? Ijo lah, kok beda, kok kenapa? Kenapa nak ijo beda, no? Kok sakti ini, jangan apa dah nih? Moncos, gitu. Eh, tukang gol apa tadi kan? Moncos, gitu. Lah, kita punya nak ini ya. Guys, tukang gol, ampun. Jajak, main, motor ajak medal ini. Ya, ajak medal. Besik, bro, jadi. Eh, guys, so, ada nyangan-nyangan. Apa tak kawin sih? Nembé titiang aturang ayah riki ring jagat Moncos, yén kayun semeton riki pakedék panganyum nika abdiang tiang. Napi malih Ida Betara, napi wiwit riki nggih, pang kayun pakedék panganyum, sekarang, sekarang koné. Pejangkep nih. Bo. Sampun jangkep STP sami niki nggih? Nggih. Niki dua. Beli dua. Apa yang beli dua? Sira peseng. Iya, Ran. Ini komi. Kenalan, Alu. Saya gitu maksudnya. Ada nek kenalan malu, kita beli, akan dek beli. Kenalan malu gitu. Sira peseng nih. Oh, komi. Rabi wénten niki. Hah? Hah? Oh, koné pengantin. Ada kurangnya ini. Sing. Truno berarti. Oh, Truno kena, ha? Nih, tukang kena, ha? Mula kita size kendang dini, ya. Cenik-cenik, bang berat pada nak duit di Sakah, lunga ngaturang ayah kene. Mula mau patung ini, ya, ya tukang kendang kene, kene potongnya. Ya, tukang kecek, cenik biar itu dah. Tapi saya ngeken, ketimbang tukang kendang, ya, buang aja, ada tukang kecek, buang. Nyak, ya, betul. Nyak. Ah, oh, iki lho, nyak apa sih? Nyak, tenang. Lupa di-DM, goblok nih, man. Ini follback gitu maksudnya. Apa boleh? Kece, apa misi gitu? Eh, buang kena. Eh, kadang apa kece, kece. Yang lagi ini yang pantun untuk tukang kece. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Khusus untuk beli tukang gong. Silakan. Di Mengwi, di Mengwi. Beli Kadek. Oh, Beli Kadek. Beli Kadek nyén? Beli Kadek sablon. Eh, pada bébék yang jumah Mary dah nih. Doang, doang. Eh, beri dong, beri gitu. Ketawa dong, beri. Ah, Beli Kadek sablon. Sablon dah nih. Sombangan Mengwi. Banjar Moncos. Beli Kadek sablon, yang lah pantun. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa yang di bawah ontal-ontal? Ngapain nih ontal-ontal? Beli kan ngaba panggul. Sambil meningkat nih gitu. Tepuk tangan malih pisan untuk Sekaa Gong titiang riki. Ning ngarep Sekaa Gong cager-cager di jalan tukang suling ini, ini, Mas. Eh, main ini negak. Main. Pecina jagat Moncos ajakan seni budaya Bali, upin sulingan. Upin sulingan, bro, suling di upin ya. Sing suling nih maksudnya. Ngajak kuda nyuling, so, dua dulu, ya dulu. Aduh, kene-kene potongnya dini mulu. Ayo, nak. Putri Ayu, terima kasih absennya. Aduh, ini gede, ini gede, ini gede. Ini gede yang mau nimpuk ya, Nana. Ada, Bang. Ana upin nah. Sing kan ya ada rai jelema nih, nih, nah. Kira-kira dia nyak ngupin. Dia nyak ngupin. Nah, aman sih nyak ngupin yang nak matakon kan. Ini kan kudang suling ngaba nih. So, dua, telu, papat, lima, enam. Enam ngaba suling, kuda song nih. Tanpa nama, terima kasih absennya. Ini ada rai matakon, nah, mumpung beli kosan di sini. Sira lawak né, Wi? Beli Ciko. Lawaknya Mang Eo dan kawan. Hah? Di, apa pun, dia lodoh koné ada. Ada nak Ciko lodoh ada. Beli Ciko. Yén mula Beli Ciko dua nekepin song, yang lah song besik yang nekepin. Kéto, kéto aja tadi yang anak dua, cuma anak dua ada, Mbok, gitu. Dua ada, yang anak besik ada, yang nekepin. Sing engkén. Oh, né sing nyak galak. Jak cara dongkang Kajang Kliwon, beli bubuk, jak. Cok Madé nggih di dalam pura niki. Bang lah pura nah, beli. Di jaba pura. Oh, pura. Tepung lah pura, tepung dan gurit pura beli kau ke pura dia. Arif Budianto, rahayu, salam saking saya di Pura Mandragiri, Serwagung. Terima kasih, semeton. Semeru. Edo, rahayu, Ji, pamit dumun. Siap, siap, Edo. Lawakné Mang Eo. Aduh, kakang istri. Cok Madé, salam dari Bahu. Siap, Cok. Acara pementasan Calonarang. Aduh, kakang istri. Nggih, nggih. Balé Darma, nggih. Ya, aduh. Terima kasih, Abian Semal sampun hadir. Tiang nak niki jangan dorong ayah mara resik, aduh kan durung matangi, mangkin kan ampun duduk tiang matangi, aduh. Oke, Rai. Nggih. Yén kéto suba penontoné di jagoan, Rai. Nggih, sampun akéh semetoné ring jagoan. Jimbaran hadir, suksema Pak Ketut. Tepuk tangan pas banget, luar biasa. Ngiring bantu tap layar. Ngiring tepuk tangan, tepuk tangan dari kami. Ayah niki lén pengayah injul-injul. Jani yang pesu, Rai. Aé, bé mani mai nguk taring. Saja jené kéto. Kéto mriki nak mangkin atu medal nah, tiang nak sampun nyantos. Kéto. Nggih. Yén jani yang pesu dija pesuang yang, Rai, di tengah apa di sisi? Aduh. Coba takon tukang kecek. Loh. Tukang kecek. Nu truna. Nu agung dia anak nu pacang. Lawaknya Bolale, Mang Eo. Oh, pas ya. SD aja SMP. Ija nak suang. Oh, di sisi. Aduh. Di sisi, sisi kalau dia pesuang, Pak Bedik tanggung jawab. Nak mula kéto, Rai, di sisi kalang maksudnya. Nggih, kéto maksud juga, Pak. Halo, Beli, halo. Rai. Ya. Cantika lagi. Nah, langsung speakernya. Oh, Jero Mangku Ratu Ayunya kurang tahu. Rai? Ya. Lanjut. Makecos, makecos. Eh, Beli. Yén pesing misi langsir, dah kocok itu ngapa? Yé, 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 yé. Inggih nyata. Napa nyata, Rai, mencari siapa kocok yang di dia itu kebiang ini? Sing kéto, amun sing ada langsir, mau kebiang. Oh, makecos ya? Makecos. Sing bani makecos. Ya, nggak bani makecos. Ibi mara masuntik. Ring Mengwi niki, ring Mengwi. Pura Dalem Mengwi. Vaksin. Oh, vaksin pakai ada raya. Vaksin rabies. Wéh, aduh, nak suntik rabies, ngai-ngai kan? Orang, orang, orang. Rai. Ya. Eh, jangan nembok nak ramé-ramé, nak pulang kan kita, Rai. Kemudian lah, kan, api, aja kéto, Rai. Eh, sumpah. Ada, ada, Pak Jokowi, yang asal bejangkau ramé-ramé, jak lah, aja nih aku mulai jak kejang, Bu. Wéh, yé, yé, yé. Ada jak budal, orang semeton ni, ngai-ngai, gini. Wéh, wéh, wéh. Di mana? Tangan. Lah, Rai, tau. Ya, dia kena, Rai. Pak Jokowi nggak ada giliran, gitu. Kekes doli. Kakas kekes, niku. Jangan kedap pasang. Yo, kekes, Pak Jokowi. Rai. Ya. Lanjut. Terus, nah. Eh, don, don, don. Jé, jé. Kemudian, kemudian. Cang, kok kencang, cang sing mati lagi. Aja, sakit, jangan diambu. Suntik, ini malah mau suntik aja. Tembak sendiri. Wéh! Ya, pokoknya kesamaan dengan dulu iki. Wis aja. Tembak semir. Wéh, secara punapi? Iki sing nawang ini jam latihan ini peteng-peteng buruk-buruk kan jam 2 setengah lagi. Kan jam 2 dengan orang ayah ini. Kurang sing suntik. Oh, bang semangat ya. Semangat. Bang boleh makin ada orang ayah. Ini 200. Punapi? Di jam ben panitia. Apa sakit panitia? Lampu ini jam siapa? Adi kéto. Yuni Sara, terima kasih absennya. Siapa? Kurang kenal. Kurang sana? Opi ada. Oh, opi. Ini kan udah doang. Terima kasih, Kak Yuni Sara. Sing dadi, sing dadi, sing dadi, sing dadi, sing dadi, ngalih kurang timpal, sing dadi. Benar. Nah, si benar silih tadi. Ajak nanya, ajak nanya. Aman, aman. Yang berpikir nih, berpikir. Yen, yen. Ya main, bekelejot. Main, bekelejot. Belum mulai. Terima kasih, Kak Yuni, mawarnya. Nggih, swastiastu. Bedogol itu anak. Ini sebatak nama kaman aja morco nyaman. Belakangin. Menurut Okta, mai, oh, jam berapa? Itu pusat jalan benar, itu mau tutup jalan nih. Jauh nih. Hah? Atau apa namanya? Warung, warung, warung. Warung. Warung kopi. Ah, itu apa benih? Belum, belum mulai. Nggih, laras. Ini salah sama-sama, nggih. Ini. Tamat SMP dia. 15 tahun. Benar. Ondén bebulu. Wah, wah. Ayo, bebulu. Guru TK aja gitu, Tumben kamu ngomong. Sing dadi, waktu jenik, waktu jenik. Oh, ibu guru. Guru TK. Oh, guru TK. Tingkat zaman TK. Kalih, terima, ampun, ampun ngopi ya. Ini marah ya. Udah kelebihan grogi dong, boleh berbaris dong. Ketut Okta, ceritanya belum selesai ini, masih lama. Ye, terima kasih. Toya Ubud, ten mriki. Suksma semeton Bangli sampun setia menonton. Lokasi ring Moncos Mengwi. Jero Mangku. Nunas prasida biu kaon tamu Ida kerauh, ah. Kéngkén maksudnya? Kemudian anco-anco. Iya, sing nawang. Iya, iya. Apik kan ngalih dong, kemudian agak ni. Iya, sing nawang cerita tuh, ini, Rai. Satu apa? Tuni kan cang mapayas. Ada ki mapayas. Main di mana? Rahasia ya, Bu. Ini cara main kambing kene. Ada yang sih. Rahasia berdua. Apa rahasia aja dua? Ah, rahasia aja di speaker dingan, pokoknya. Napi? Ini cang berdua aja kan. Ah. Nggih, nggih, Cantika. Punapi? Matakon cang jak tunang, cang. Mara tamat SMP polah tunang. Iya, sejarah. Iya, sing nawang, Rai. Berdua udah pacar. Lah, cang tunang nih. Siapa pacarnya? Nang Sinta. Cerit, cerit, kan. Bapak-bapak sih. Kak Putu Bagiana, welcome. Hah? Bagus. Bagus. Tapi selem. Bagus tapi selem. Mbak Sinta ngaten. Selang-seling, Kak Putu, selang-seling. Ah. Papa, papa. Woi, kalian nasi selok ke bergerang mau papa, papa, bro. Gimana, kamar mandinya di sini? Ah, di mana tuh? Oh, jauh. Jauh. Hah? Bocah sing nahanan. Hah? Nah, ini termasuk payas di belakang. Ini duri itu. Durian pias. Ah, benar. Itu bocah rokok. Awak, awak kayaknya. Sebentar. Iya. Kan ada ya. Ada ya. Sudah cang igal. Hah? Makan cang. Jokowi ya Pak Sita. Oh, cuman ada bedanya melenan. Apa melenan? Nasib beda. Ini nasibnya beda. Pak Jokowi kan jadi presiden. Sing. Sita. Jadi lah jadi Jokowi ini. Awak pe turun ya dadi pecalang ini, ini ya. Masalah jadi presiden pecalang. Ya presiden lén Jokowi di Jakarta deh lén nih Jokowi masih. Eh, jangan macam-macam. Nah, Pak Jokowi ané dini to, mau kira kata orang kaya nak prepare ragané. Oh, prepare? Maksudnya? Artinya sebuah dengan segalanya. Oh, siap. Anti badai, ya. Anti badai. Ah, Kak Mas Semir bawa masih. Oh, gitu? Mas Semir apa ya, Rai? Airport Ngurah Rai. Apa tuh? Tuban. Weh! Ah, jangan curiga. Pasti Pak Jokowi kena bulu putih-putih. Weh! Sing, ning awak-awak ya, nah. Bu, duwe bulu, Bu. Eh, weh. Apa nih? Sing gitu nak. Kita sesuunan apa pertiwi, sana lain tawang. Aja mengenap-mengenap tarang, walau nenek enak. Boleh hijau atau? Hah? Yang hijau. Boleh hijau. Hijau mah. Nyar sayan. Dumi atingkah boleh banjar sayan, main kata orang ayam. Orang jam 7 bangun, ada nak tengah siang orang tekang. Cang nak kéné, Juni. Kemudian? Borin cang nak Sinta, boh. Coba bok nak Sinta. Yé, nyi sing nawang. Ayo, main si model. Sing kéngkén nak cang pengorang. Oh, pengorang. Bebang jilid. Jilid apa? Jilid kuran. Wéh, ada nak cenik-cenik jilid kuran kemudian. Sini aja kan. Ada cerita. Karena cang ya. Terus cang kemu beli nasi goreng. Udah kan nasi goreng. Kan Sinta beli kan nasi goreng. Di Mengwi. Ah, dengan bakso. Benar. Tapi cang sing dan maya. Isinya ngelamit ada nih. Sing, nganggo. Ngelamit, nganggo. Widi, salam toleransi, siap. Benar. Nganggo lumai. Apa? Nganggo lumai. Itu bunyi. Nganggo lumai, Mbak Sinta. Oh, nganggo lumai. Ben cang beli bakso. Ah. Nganggo bembok mai. Nganggo bembok. Terus pokok cang nganggo. Nia Mutiari, terima kasih. Pedih. Otak udah pasang. Terus nganggo ke mai sih mau bayar gitu. Terus iki apa? Pedih ya, Mbak Sinta. Hah? Tuh, ben nyi mai mau nasi goreng secang nah. Jelas. Teman ada cara ini. Ya gitu. Oh ya, cang sing makan ben. Berarti kan cang sing main utang. Sing itu, wah. Sing gitu. Oh ya, setuju, welcome. Bakso, bakso, bakso. Pak Cinta, Pak Cinta, leh. Ini Pak Cinta, Pak Cinta kan ada bakso, oh. Pak Cinta, apa nggak mau pentolnya ya, nggak mau mangkoknya, ini. Pak Cinta, apa pentolnya? Oh, Pak Cinta pedagang bakso. Oh. Pak Cinta, Pak Cinta kan pedih. Pak Cinta kan ada bakso. Ada bakso. Pak Cinta, nggak mau pentolnya ya, nggak mau mangkoknya, deh. Hah? Lawaknya Bulali, eo. Gila mangkok. Oh, gila mangkok. Ada apa? Kadang kan nyibang gila ibu. Weh, awak kena ngai kena sama ibu. Sejak kejadian itu, nah, putus cang jalan Sinta. Koder kalah. Kadén, kadén. Lo nabrak saya banyak banget sih. Apa? Kadén, nyemen man Sinta, kadén. Bocah cang mitra jak Pan Sinta. Mara orang udah nanya di mau mitra, ya. Mau mitra, apa nih? Mitra apa, nggih? Niki nak didia nih ngadi-ngadi aja, buat Pan Sinta aja pada bisa membiarkan. Ada ini jelek, kita mau mitra, Rai. Jelek, mau mitra tuh. Mitra, sawitra, sawitra, matimpal, artinya. Oh, artinya matimpal. Sekatu bocah sing dan mayang kan kuek cang jak Pan Sinta, jak Pan Sinta. Benar. Putus cang ben cang tunangan. Ada tunangan. Ben ada tunangan. Ini ada nih. Bagus, Bu. Putih. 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 Berak. Oh, cocok. Nopa dah. Nopa. Kena nih. Beli Nopa. Kena nih. Nama panjangnya Nopa Rewan. Pasti, pasti dengan kopi ini lekat dong. Jadi relawan gitu. Saya nggak ada gitu. Bagus, Rai. Bagus. Coba, coba dibuka. Berak. Jadi, Bu. Oh, sing. Putih. Jelema bohong. Wah, kita kon ribut tuh. Jadi, Bu. Ini keboh kena. Nah, ini nonton. Ah, Pak Kedo ada foto ini kan udah kenal. Caranya macam-macam. Iya. Kopi walaupun Islam. Iya. Ini nu putih. Weh, sini Nopa. Ya, Nopa. Ajaknya berjalan di sedro. Hah? Sing ngenah ya. Dia sing gitu ya udah di mana sing gitu nah. Tapi sing gitu siapa yang senang potongnya? Ini adanya Innova, ini nasi ikan lo dan potong. Luwung potongan. Potongannya persis ada potongan Vespa. Vespa. Bodi gede, bemper gede, knalpot dia jenik. Knalpot. Ya tak ngelah Vespa. Oh, ngelah Vespa ya. Wah, ini jenik-jenik nih apa sih itu ah? Taksi tanggung. Bebek taksi tanggung obat kabeh toh. Saja gitu, Rai. Ya. Sing cang nyangro nih di Oh, nah, ini nak sangro. semeton niki. Inggih, semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu. Adi jak cernak sing ngamah. Eh? Itu, sing ngajar pidato halus iki, Bu. Nih, ngai, ngai. Eh, nah, ibu tuh ngajar pidan kan, ha? Eh, mula. Eh, di sini awak ibu deh rajin ya pidan. Rajin. Eh, apa dane? Rajin aku bahasa halus. Sor sige. Benar. Begitu. Ba, mana balus? Hah? Cang di kantin ngoyong gitu. Makanya gitu. Oh, coba bubuh kan alih. Terus lagi, ya raga to matur becik nah. Singgih semeton titiang sareng sami. Singgih semeton titiang sareng sami. Pangastungkara titiang dumun. Pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, lima udah kakak kekes. Om Swastiastu. Assalamualaikum. Sing, sing misi. Sing misi. Om Swastiastu. Ini mau balik nih. Ya, nama ini nih. Ada, ada. Kok Pak Jokowi? Eh, Ibu saut tak boleh, tiang cocok atau dah. Weh, makasih ya. Ayo, semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yesus, momen saja, ben. Oh, benar, bohong, kok, ben, sini dulu, Nyi. Oh, saya ada demi, ben, lencang, ya. Enggak. Biasa orang, Swastiastu, saut, pusing, ya, sudah. Yang saya saut, penting, dah, bersama. Weh! Bu, nyé. Eh, ya. Pang tawang ini, oh, kebisan cang. Rasa ini. Yuakti. Ajak kéné, jak masyarakat Dukuh Moncos. Ah, apa? Masyarakat di Dukuh Moncos. Oh, Dukuh, Dukuh Moncos. Dukuh Moncos. Jadi, nak ngaturang ayah. Atur ayah. Tapi sesida nak ratu ngaturang ayah, matembang, masolah, kénten, nah, saudara. Magending, malunya. Oh, magending. Magending. Presiden atau menyanyi? Lagu Bali. Oh, lagu Bali. Lagu Bali. Ayo, Bu, lagu Bali. Ayo, lagu Bali. Lagu Dek Ulik, ayo. Yé, yé, yé. Dek Ulik. Lagu Dek Ulik, ayo, Bu. Dek Ulik apa nih? Yé, Dek Ulik nang gedé pengulaan. Awaknya. Adi nak istri-istri dia buat sama balik. Ya, oke, terus. Swastiastu, oh. Wah, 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 wah. Eh, aku ampun digempak. Cedok Jongos, welcome, timpalé. Aku apa? Dibalik, dibalik, dibalik. Kayen lagu Bali. Kayen, Dek Ulik, kayen. Kayen. Lagu Bali, Dek Ulik. Lagu Bali. Dengan judul Bakung Ngamah Balé Banjar. Eh, suka Bakung Ngamah Balé Banjar. Apa benar, eh? Sing ada Bakung Ngamah Gula. Eh, ada Bakung. Yudiarta, Cantika, Rahayu. Judul lagu, judul lagu Bakung Ngamah Gula. Ini MC nah. Nah. Itu ini MC. Itu ini. Dia malu nah. Ayo ngerepotan gitu. Singgih semeton titiang sareng sami pamekasan niki abdi dwagung titiang jeng atur ayah matembang. Durus matembang. Waduh, kan? Oh, udah nge-MC. Rahayu Dukuh Moncos nggih. Durus matembang sarengin penabuh titiang sangat luar biasa. Cedok Jongos ngidang kemu. Nggih, ten napi, ten napi, timpalé. Durus matembang. Coba tes dulu nih. Napi ya? Eh, sing, orang sing, wah, eh. Ati wah, eh, wah, en agung ketuanan. Ah? Aku dua. Ai, nak agung, cang lah pesagomi. Dewa bulu-bulu. Ini macam mana, ya? Ini senawang, ya. Pisaka ancang jak daso, belum main menggambar. Oh, udah saya, ada raya, eh, pisaka lagi rumah, cang, eh. Ini aja rumah, rumah, eh. Oh, nih. Ya, jak satu rumah. Ini kan satu rumah. Belum bisa, cang, eh. Nih. Oh. Eh, mitra nih. Weh! Belum, cang, ajak mitra. Mitra, mitra. Yang ikut nonton saking Lampung, Jero. Gusti Gemi, terima kasih. Makan ke kan, eh? Rumah. Berarti gedé ya? Gedé. Gedé. Saya payu, ah. Wah, nggak koming gedé, nah. Orang aja lah baca murus yang rayu, kan. Nah. Ada nih payuné gedé, gitu. Payuné gedé. Coba nak tes deh, kamu. Ini mawarnya, Kak. Tukang becaknya mana, Sa? Jauh di bucu. Di bucu. Nah, dong, yang SD. Cang nggak bisa goreng. Oh, Dek Bung, welcome. Nggak bisa goreng. Coba tes dulu keceknya, Sa. Kecek, kecek. Nah. Keceknya apa lagi? Melarang. Weh, duk, duk, lok, lok, hati, weh. Ini rambut gedé, tukang duk, terasa. Duk. Cepok, terus. Tadi terus. Semua Dek Bung absen nih. Bajang, pesepan, Mbak Dek Rai bisa ada duk, duk, bajang, ya, ya, bikin liku, terus, terus, kita, ah. Duknya kencang, Sa. Nah, gitu, nah. Kang Sulingnya ada. Kang Sulingnya. Lah, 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 ati. Kang Sulingnya ada. Niki, Bu. Kang, ini ratu gedé, Kang Suling nih. Coba tes dulu tukang sulingnya, wo. Eh, sayang. Wo, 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 wo. Tukang suling, tes dulu, tes dulu. Tukang sulingnya. Yang mana mau dites, yang kecil apa yang besar? Yang mana mau yang itu? Saut kan itu, Rai, yang mana? Ya, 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 sing trimo, ya, sing kanggo. Apalagi tukang suling. kéngkén? San orang ngupin, pepalih mata ya jadi pilih yang mana yang mau. Eh, suling beli, silih kok nih. Nggak ada, nggak ada ngematiin. Full terus nih sampai selesai. Ah, ai. Usik. Napa ya gitu nih. Coba dulu nih. Upin di, upin di. Bada. Oh, artinya upin sejak upin gitu. Latang deh lah. Anda sudah ya, anda sudah ya. Mas, kue bunas. Ya, nyanyi lagu Bali. Dek Uli. Dek Uli. Bangkung nama. Aku bojog nih, suata. Dan, dan, beli, dan. Bangkung abu. Terus kata Bang. Bangkung amah. Bangkung amah. Siap, siap, siap. Eh, manis sih, Bu. Bu, bangkung amah. Ye, ye, eh, manis. Ya, ayo semangat, Ci. Subali, siap. Udah. Terima kasih. Sadar awas terima kasih lawannya. Sangkaning rasa sayang tinggal pinih beli. Ketut selesainya nggak tentu, kadang jam 3, kadang jam 4. Eh, jangan dari awal tidak, Dok, ya. Nanti kalau udah dibelinya baru Dok itu. Ya, beli Dok. Weh. Jangan di tiangnya di Dok. Ya, dibeli. Nami, terima kasih semeton Mengwi. Iya, ya, di mana ada, Dok? Ya, tak singkat, ya. Li, li, bisa kita, li, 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 gitu. Li, Dok, li, Dok. Weh. Dek Gus, terima kasih absennya. Li, Dok, li, Dok, li. Weh. Jahat, gitu, tak jalan, Pak. Ada info seputar Gianyar, ada info. Tak ada, tak ada. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Ondé. Wah, li dok dok kan dok. Dok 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 dok. Jak sepan parorin cang. Pas nak beli nah, pas dibeli, pas dibeli ti. Oh, benang di li doan. Kajar, kajar. Kajar, pas. Sangkaning rasa sayang tiang di Mengwi nih. Kapining beli. Eh. Marai. Oh, enggak itu, belum doknya. Belum. Ah, sekarang, sekarang. Sekarang dek naik semua nyena berapa penari. Rino ben rusuh di belakang. Ah, orang kok kumaha? Rasa sayang tiang kapining beli. Bali manggut. Joh dogen ragan beli kapining dewek tiang. Suba jelek bayune, sing rasa laksanane buka bangkung ngamah gula. Klingkang klingkung, tiang jalan mula, nelpon ning beli. Beli di jane. Oh, ada Pak Sinta. Karena sing tepuk cang Pak Sinta, ada cang ane mirip. Beli di jane. Eh, nah, Mas Aut, nah, gitu. Apa cara motornya kan ane di rumah? Saja. Nih, kalau ratu rai. Menawi. Tuni guru TK aja nepuk cang. Benar. Jani guru agama aja nepuk cang. Cang, cang, kali motor. Ini acara pemetas Calonarang. Bapak, Swastiastu, Bapak. Disegar, Bapak, ya. Coba pergi, Pak, pergi, Pak. Petang ke Pak itu, Bu. Swastiastu, tapi gak terlalu, Pak. Nih, kari seger. Lu kita mau junjung, Pak, Bu. Oh, aduh. Nih, gimana, Pak, Pak? Pak, boleh, Pak. Jualan, Pak, mau jadi telabah, Pak. Istri masih satu, Pak. Yes. Ini itu dia. Yang ke menggendeng, Bapak, ngambil. Lawaknya bola Mang Eok dan kawan-kawan. Grogi, Bapak. Terus kejar, Pak. Adi, Pak, kejar, Pak. Adi, Pak, sesuatu, Pak, ya, ini. Lelan di Banjarku. Siap, ini udah muncul, Pak. Ya, siap. Udah ratu nang Sinta aja, main nang Sinta. Ya, Bapak balik nang Sinta kan ini, ya, kan? Eh, nang Sinta mau pesan. Saya jangan lupa joget. Oh, gitu. Joget. Ada raya, Mas. Ada raya, Mas. Terus, nah. Yuk, pada pergi. Bibing nomor 1, Nang Sinta dagang nasi goreng. Ayo, Bli, kawan. Aduh, oh, ada. Sebenarnya. Siap, terima kasih infonya. Bisa, bisa. Masih belajar kawan. Kenapa motor ada dua-dua, kurang? Tepuk tangan dulu untuk kenapa kita hari ini. Ayo, Bli. Helmi, ya benar, benar. Dedok jongos, aku di atas. Hijau. Terima kasih, Kak Delan. Oh, misi ternyata kopek karena nak mako sih. Kirim. Suksma, Nona. Oke, ini ada Pak Sita. Masih, ya, nah. Cedok jongos. Bo, bo, bo. Pang kéné lah timpal perhatian, mana demen ati cedok jongos. Udah biar aku ada. Mai, jak makan, ayo, jak makan. Mengwi molan, mengwi nih. Siap ditunggu, molan. Gampang, dak iso bahasa Bali, Mbok. Oh, saking Jawa. Oh, Kalimantan. Kalimantan ya. Iya, ada Kalianget deh. Itu pasti dari ini rumahnya di Sungai Mahakam. Sungai Mahakam. Oh, Kapuas. Ya, pantas aja jangan ngomong kayak kapu-kapu. Jadi saya bercanda kan di sini KKN. Oh, KKN. Jauh sekali KKN. Ya, didukung Moncos KKN. Nanti KKN juga ya. Jangan lupa di-follow Cedok Jongos semeton. Tanggal 21 tampil Cedok Jongos dan kawan-kawan. Bebeki. Berapa hari sudah di sini? Ini ada tamu malah. Oh, 2 minggu. Udah pernah apa belanja sik nang Sinta? Udah pernah beli nasi goreng di Pak Sinta? Pak Made daging watangan. Aduh, nanti coba ya lempahnya. Eh, lempahnya, nasi gorengnya. Enak itu ya. Apalagi Pak Sinta. Beli, beli, beli. Wow, wow. Terima kasih, Jero. Saya juga. Ada siapa namanya? Beli Dewo, beli Dewo gitu kan. Siapa? Farhan. Siapa namanya? Farhan. Farhan. Ah, bisa bahasa Inggris? Italy, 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 Italy. Italy, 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 Italy. Italy, sedikit. Ah, ini ada Farhan. Farhan. Ah, kalau bahasa Inggrisnya aku? Terima kasih, Cedok Jongos, timpale, sehat selalu. Bahasa Inggrisnya Cina. Kalau kamu? Semoga Bebeki lancar jaya, udara, laut, darat. Lali ke tukang mama, Abi. Aku diajak melali ke tukang mama. Kemudian, oh, makan. Tahu tukang? Oh, sudah makan. Tahu tukang? Tukang, oh, sungai. Tahu sungai? Itu udah cemplungin diri. Woi, aduh, gitu, nah. Suksma beli Farhan ya. Suksma. Kalau di Bali, Habis kan promosi. Ya, kalau di Jawa, Mas. Mas, jangan baca. Kan biasa. Suksma ya, beli Farhan ya. Tahu artinya suksma? Suksma. Aku ikhlas kok. Suksma ya. Oke. Terus kembali ke Payogan. Payogan, paling, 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 semua paling ke Payogan. 2003 ngibing, Pak Ji. Ah, sing ngeri. Ajak ngudiang, ajak melali kan kita tadi di raga nonton di minak liu kesenian, ada nama, ada ané madan kesenian barong dan distén, itu doang calonarang, ada seni budaya Bali, makanya orang luar tuh tertarik dengan iraga. Apalagi tuh budaya Bali raga. Luar biasa. Yang sudah ibu. Terlalu yang kuat. Tapi cang demen nih. Kak, ini demen, cang. Nah. Demen, cang. Deh, dulu. Jadi, matakon. Ada foto cara céléng tuh, nya? Cang lah, Adi. Ajak Adi, main. Weh, ajak Adi. Jero Mel, durung, durung. Belum ceritanya. Nyengkén dulu. Cangé bapak, cangé adik, cangé dua, cangé dadong, cangé. Éngkén ngoyong di joh bareng ngelawang. Nih, dong aku di Pura Dalem nih. Hah? Cang ada dong masih. Oh, ada dong, ah? Aku kakak cang ada. Oh, kita dong aku di Pura Dalem. Oh, kari banten genah tongos itu. Éngkén. Kayak dalam. Weh. Ngayah, ngayah jadi ini ngayah. Saja. Tapi luar biasa tuh. Iya. Kak, itu nih. Oh, kakak tuh gua ngaji tuh. Itu ya. Oh, gua ngaji ya, Goy? Ada aku ya. Aduh, gua ngaji nggih. Aduh, gua ngaji nih, Kang, ya. Singapura tuh, nggih. Jago main Kak Tut, Kak Man. Hah? Pak Man, Pak Man sira? Pak Man Dino. Oh, Sabdo, Sabdo. Nggih, nggih. Tapi luar biasa, Dino, Rai. Nggih. Wih, bon parfum nih, Rai. Belum, belum. Kalah nih, bon parfum. Oh, dari Casablanca. Sing, sing, apa? Sing. Balsam ya, Kak. Saplir Bulale, welcome. Beli Saplir bagus. swadarmané Ratu dados anak istri mangkin. Madé Rai Jarangan. Singgih Ratu. Kuasa dumun Ratu ngrunduk ngriki sareng titiang, sinampura titiang matur wau, cah-cah. Nika wantah anggén junjung titiang manah Palungguh Cokor Déwa, mangdané pakayun, mangdané pakayun. Kaget terus, welcome. Singgih Ratu, sampunang Ratu sumanangsaya napi tel pawacana ring titiang, titiang lurus-lurus pawacana Ratu. Ya, ada nih dari titiang sareng Rai, di jagat Girang. Makanya Ratu niki menang ring jagat Girang, Ratu niki. Sira rena niki ring jagat Girang. Yén nak sing nawang, pun lah, Rai. Dailan, nggih, siap. Beneh kéto, Rai. Baterai aman. Ulu kan tadi. Kedas tu. Singgih Ratu Hyang Sinuhun. Durus-durus mau Ratu, titiang sisian Ratu punika taler ongkara Ratu, Ratna Mangani sampun sayaga. Nyanggra ring pamedal anggan Palungguh Cokor Déwa, durus-durus medal Ratu. Mantap, mantap. Asisten adminné semor. Cedok. PHP kan cedok jongos, orang mai sing teka. Singgih, singgih, titiang. Singgih Ratu, duk apa titiang prayitna, titiang sampun saya. Lampan Bahula Duta. Lampan Bahula Duta. Rai, jak manuk tiang nyak sepedalipun tiang, Rai. Ini Mata Gedé, Pak Wayan Sukra. Ratu niki dados apa cenik niki dek kono ni. Lih pun dene tugas ngidang, ya kawan. Tapi beda-beda marana duduk ngene. Kedis. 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 Kedis nika. Kedis ketengkeng. Pantas iki ceprek nih. Paket aman, paket aman. Ya, belum yo aijang apa niki makanya. Banyak, sampun. Panak liak. Ah, liak, liak niki. Mula liak panak niki, panak liak. Saya aja, Bu. SMN dia mendaftar. Oh, ini ada kecil-kecil cabai rawit. Saya di cenik-cenik cabai gadang niki. Bawang ni cabai rawit. Napi nika? Ya, cenik kalau lalah. Cenik kalau lalah. Mani-mani tahu pengalih yo nah lalah yo lalah. Sang Ayu nggih, Cantika sama Laras. Oh, contoh. Mai, oh, lagi live godain cewek. Godain cewek. Badung Wedding, welcome. Lebihan ajan-ajan, dumun, nah. Aduh, ada masa sagi, nah, kalau sampai apa siki, boleh nak molas di belakang tadi ni. Aman sinyal lo. Boleh molas. Lah, boleh, boleh molas. Badung Wedding ring Mengwi, ring Banjar Moncos. Gelem-gelem ri pamijilan sira ipun. Tunas nugraha titiang Ratu, pinjul titiang iwau. Sané mangkin Ratu medal ring dija rereh titiang Ratu. Enggak ada cendrawasih. Siaga rereh titiang ring Sétra Gandamayu. Nunas nugraha, waluya sakadi Sang Hyang Bhérawi, palemahan gandamayu cekor titiang atur. Cai bisa ngajak saya gitu, Rai? Bisa. Yén rereh titiang saé, Ibu, ring tengah samudra segara. Di segara, di segara. Lawaknya bolale. Sakadi Sang Hyang Penyu. Ye, ye, ye. Daerah Badung, Mengwi. Ajak dados, oke. Kenapa nak cara penyu, nah, dados. Punya Cantika, desa rainya Laras. Mat gedenya Pak Sukre. Menék gaji tiang, ah. Ampun, Bang Bel, ampun, Bang Bel, pulsa jak kuota. Tiang menék gaji, Bang. Satak. Menék. Mangkin kuda. Oh, ben seket menék. Satak. Menék ben seket. Kuda tak dene. Wéh. Menuun nika gaji. Bagus Restu. Kuda nika. Tak ekat, tak ekat, tak ekat. Wéh, ini bocor kéweh nih. Ngepon, Ratu. Jung Yoga nih namanya dua-dua nih. Tunas nugraha Ratu. Nénten purun titiang muji-muji nika wantah sayuan. Durus, durus, Bapak niki anu daya. Ring Mengwi. Erinara, welcome. Balik, balik. Suksma Erinara. Nika kan apa becik, lincah. Hah? Tali sampi. Erina, kodamnya Pak Jero. Pak Jero Mangku. Cang tegul, Rai. Cang tegul, kasih cari tegul, nah. Dados, kénten, menang, ratu menang, rika. Ah, nggih, nggih. Ya, sareng. Nggih. Mana semut? Adis to. Semut to, adis. Dek, lihat lagi semut kan. Pocol di bagian tengah to. Aku hubungné ajak ngeliak ajak semut kan. Nah, jak kéné niki nak kan penyakit bawaan adané semut kan. Ah, ini mula lakon. Batis kesemut. Idang lah, Dék, ulih bisa ngeliak kan sing idang semut kan. Presiden. Presiden, nyata semut yang kau bisa ngeliak. Gimana caranya, aduh? Yang semut deh. Semut deh. Matiang batis. Tapi ya kan, wah, batis sampai kita ngoyong-ngoyong ya tiang. Uri. Uri. Singgih, aduh, durus siang ini. Yo, yo. Nggih, tiang, tiang. Nggih, nggih. Ngolan bantu tap-tap layar. Sampun, wau. Sampun kari soda tiang nika. Aturan, ampun kari. Sing kéto maksud Wangi, jak matur-maturan. Wayan kari nggih, ring Mengwi. Nunas nugraha Ratu, dija titiang iwau, bisa pamada alangan paduka Ratu, ané titiang jugjug manah. Panggayuh Ratu pakedék pangkenyo, alanang bedék doha, palingsir napi jantos, ada cucu mandar. Apa Ratu sampun marabian, dah. Atem daging watangan. Siap, siap. Mami Gemoy, terima kasih. Bung Lanji, ten, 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 daging watang. Yudiarte, nggih, nggih, nggih. Cantika, nggih, Cantika likunya. Suksma molen mawarnya. di belakang, Win. Ya. Pada mau sekali ratih sareng semara, niki semara ratih, majangkem kados iki, pada-pada saiman niki. Nggih, Chandra, nggih. Napi nika, Bu? Melah I Déwa masomah. Nika nggih bebasan rama neked pianak sinampura titiang ngajeng. Ratan jenenge. Sayuwakti, melah-melah raga malaksana, napi malih dados nak istri. Mangkin ampun polih sentana, mangda kawastana dipun Ratu Narani. Rereh nek kéweh melah napi. Mau kuasa tekén déwék, mara dadi dini putri putri. Tan dados bawa ratu madué mriki tan dados semena-mena, napi malih ratu doh ngambil. Hanya ratu rabi, nggih tan dados sayang, ketika rabi. Kamu di mana ini tetap sang laki pinaka. Sayuwakti, tetap diapin yang tanah. Anak-anak lanang yang kuasa. Sayuwakti, buat seminggu diraga dados istri sareng suami. Pilih, pilih. Somah déwa, déwa wenang. Pén Pradé pelih nyén somah, jak klepek dan kenapi, nak anggon déwa. Iya, di déwa mirip pelih, wenang di déwa mirip pelih. Somah, déwa parasa wenang. Sayuwakti do ego jalan dia raga, dia raga, jadi dia komunikasi jalan ané baik. Oh, mula pembahasan anak dikit. Nah, murah sekali anak dulu nang Monas. Sebenarnya cak lain bidang kita, Rai. Hah? Tapi cak sing nawang rame. Eh, kan sejak umur 17 tahun. Aloh, carane aloh. Kengken carane. Ya nyontohin. Anakku mau balik. Wah. Anak dan bisa ya. Artinya nyontohin napi, ngambil di anak istri. Nah, pang bisa menjajaitan, membanten. Dan aratu. Ini jadi ini Cina. Ah, kéto, yén ampun kacunduk sareng yoga, tiang baktin ampun makayun pasucian niki. Nah. 15. Somah. Somah nomor satu. Nah. Reramane sing nomor. Nah, sing kéto harus masih rerama, rerama ngadon sia bulan kebo main jadi lain. Terus tetap. Nah, sampunang aratu sumanang saya mangkin dewasa ayu sarana sampun sayagang. Ini wacana suci laksana. Siapa ya, keteh-keteh. Sampun jangkep nika Ratu. Terus-terus Ratu, Ayo, ayo, semeton, tap-tap layar, ayo, tembuskan 100K. Terima kasih. Sampun jangkep ya, Ibu. Terima kasih Mami Gemoy, tap-tap layarnya. kasih kabarnya. Ten wénten gerong, oke. Nggak ada gerong. Ten daging watang. Ada nanti. Ampun biasa, kebiasaan. Kan kiap. Oh, seleaknya. Nggak duduk, nggak duduk di sini, duduk. Nggak berdiri. Oke. Lanang baterai aman. Napi nika Ratu melali? Hah? Nika wau napi nika Ratu melali? Oh, mana sih ya? Oh, mana sih itu nih, penunas? Oh, konen benar, oh. Melali. Nika napi nika Ratu wau? Mas Tawo. Mas Tawo. Aja lali. Dados lali. Dados. Ini yang dados manusia. Ingat dados apa? Ingat manyama braya. Ah, ingat manyama braya. Ingat kén Widi. Ingat kén Ida Hyang Sesuunan. Sap. Sap. Mati, pada lain. Pingsan. Besar. Mati. Sakit mati. Lah, mati. Sakit mati. Sakit mati. Mati. Mati, mati. Ingat, pingsan ke utang, lunas. Sing itu ya, Ibu. Hollywood, Ibu, asik. Nggih, nggih, odalan. Kak Mel, terima kasih Kak Mel, welcome. Dados matiosan, tata wedana tata segorine. Kula sewau malian-lian sane mangkin eling sareng kawastane kula. I'm fine. Ring Mengwi. Siap, Kak Mel. Sinampura, suka kalawan duka. Lian. Sebet. Sebet lian. Seru nih, wis. Sampun jangkepan alaki rabi, napi malih sungsut dari mana? Napi malih sebatan? Lian setata kutug tuh sebet. Dados Ratu mabaosa sakadi punika, lian disebut lian sampun madué mantu, sampun. Oh, sampun nyeneng ngriki ring birah. Onen dadi rasa mémé lakar ngrasang suka. Nepukan iya. Balik gas, gas, 21, gas. Kedék bekenyung. Iki, iki, iki reramané bebalik kuring. Sampun ya seneng nyingakin mantu pekedék bekenyung sareng oka kan nika né becik arah. Gak ada subscribe-nya. Sampai jam berapa ini, Mas? Kayaknya nyampe jam 3 nih. Nggak isi watangan. Nika sampun kawastanin pangarukaman jalan jodoh tuh kénten. Sing dadi pegahan mapan sesanu nglarang ané madan baé rawuh nyiwi panugrahan Ida Hyang Widi. Sayuwakti nika wantah tugas. Ida Hyang Sesuunan. Ida Hyang Sesuunan. Ada seserah Déwa. Wénten seserah. Wénten pustaka né datu né. Wénten pusaka pingit. Judul Calonarang Bahula Duta. Lipia kala kebesengan punika. Niscaya kelawan nircaya. Niscaya lingga, nircaya lingga. Sané kén kabaos sakadi sapunika. Niscaya. Utpeti. Nircaya lingga perlina. Nircaya lingga perlina. Tiang, tiang, dok, tiang, tiang. Dados, sampun nya Ratu titiang. Tapi Ratu tetep dados apa ngemukang tiang sing tadi ya, dados. Ikut tugas berat. Kak Mel, terima kasih. Ide yang sesuai. Oke, siap, Bos. Terima kasih. Usia ngerehnya belum. Terima kasih mawarnya. Belum, belum. Assalamualaikum, Bli. Salam toleransi. Mai. Oh, belum, belum. Ntar habis cerita sisi ngerehnya kan. Oh, sekarang ben cenik sing ngenah. Siap. Kak Mel, terima kasih, Kak Mel. 55 no. Cuk, cuk. Apa namanya? Cicing. Tapi di lemah muda ada orang yang menawan cicing, terus masih gampang lah. Memang juga saya ni. Terima kasih, Kadek. Terima kasih, terima kasih, Brahma Geni. Ayo tap-tap layar, tembuskan 100K. Jengki, Jengki, niki ring Mengi, Pak Jengki. Banjar Moncos. Swastiastu ya. Tapi nih kok. Sira ja mamunyi malih jebos. Nadak mulihé sing pun durung. Cak! Cak, cak, cak. Cak! Oh, nyawané dengan suntik ini. Aduh, aduh. Sira ja panjak aduh, tak kecap aja, Bos. Ya, pada apa, Bos? Oh, lagu, Pak. Ya! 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 BLWR bae, welcome. Terima kasih absennya, Timpale. Ji, Dit, kamera milu nak ecak. Tanjuari, Ji. Mbok Dek Embung. Suksma, Mbok Dek. Jik Didit. Terima kasih, Jik Didit. Yuma, terima kasih. Ring Mengwi niki, ring Mengwi. Lokasi ring Mengwi. Petani, welcome. Room two, welcome. Jas menuju Bandung. Dulu sering ke Ubud. Ampun, ampun, ampun wénten ngemang kopi. Kopi giftnya belum. Panuka-uka, yé. Tan sareng masalah, ta. Yuma, terima kasih. Kalau ditu liu tongos suwung. Ini ramé suwung. Tepuk tangan, sekali tepuk tangan, Pak. Tepuk tangan, tepuk tangan, yéh. Tuh, kéngkén, kéngkén, bunyi, bunyi, lah. Onto kan sih, kan? Oh, kenapa dia kéngkén? Liu sa tinggal beli cuma onto, tinggal lén cuma baju, cuma ini, sambil sih, kan, kalau sih, ya. Beli yang mau baju, liu sajan, liu, nih. Beli mau baju, beli misi mau saput. Aduh, warung. Baik, lah, aku nganggur di mana, ya? Aduh, pergi no foto yén berat, yang baju ni, boy, yén berat, cara saya sama baju. Ini mana tadi ada anak kéngkén? Tadi kéngkén. Ini mau berat, ini mau berat. Ini cara beli, ya. Kéngkén. Malah aku bentak, ah. Gedé, Bim, sih? Gedé, Bim, tadi. Mau, jangan banci mana. Ayo, lagi. Ada yang bisa. Hah? Mau ngopi bareng kok. Wih, Kak Mel, terima kasih, Kak Mel. Makasih supportnya selalu, Kak Mel. Oh, cang sugih, ci lacur, cang bagus, ci bocok, cang bunga, ci tain kuluk. Apa? Tain kuluk. Tain kuluk. Tai. Oh. Kuluk. Oh. Tai kuluk, ambil, eh? Oh. Cang takon nak beli tadi. Nggih. Jelek tai ya. Jelek tai ya. Ija nak teman ke tai ini. Judul Bahula Duta. Nggih. Oh. Apa takon sih? Oh. Sing. Waduh. Sing nak kedua malu lari jelek. Nah, siapa di sini? Oké. Yén ada tai jani di jalan né. Ada tai di jalan. Nah, ci udah mau bersih. Mulai cangak piring. Di jalan sih, Mas. Héi, mana dia? Macam-macam beli. Kalau begitu, gitu, jangan gitu. Jelék orang di tai. Jelék. Jelék, jelék, kayak itu. Oké. Udah, ya, tidak damai. Begitu? Dia tidak damai orang di cangak tai gitu. Oh. Ayo, macam-macam di sama kerjaan, apa nurutan anu, cacar damai, ring aja. Bi, calonarangnya belum. Itu lawan. Itu mah tai itu berpikir tuh. Ya, lu naik, ya, lu. Oké. Lu nyacat anak, kan? Hah? Tangan saya di luar. Oké. Haruan saya di luar. Wong nonjok sih. Di gitu, di. Oké. Sing ada nemu di bumi, belum sempurna, doang, beli. Makejang lah, beli makejang, jang. Beli luung orang beli ban, beli jang orang beli belah. Beli bentok, beli endek, isi moko, begitu. Jang orang beli belah, kata. Sing pocol ci melajah, ngiring Ida Empu Bahula, orang ngiring Ida Empu Bharada. Oké. Nah, ngoyo, ngoyo, ci melajah di pasraman. Di pasraman. Sing pocol ci melajah, apa kan man melajah? Oh, masih pocol gitu, nah. Ah, masih pocol, apa kan lagi kira-kira? Ini zaman ini sebuah zaman globalisasi. Oh. Oh. Bahasa zaman. Oh, lagi bahasa itu. Sing di bahasa Indonesia, sing di bahasa Bali. Bahasa apa? Bahasa Belanda. Bahasa Belanda. Oh. Bahasa Prancis. Bahasa Prancis. Oh. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Yang kawan situ. Ini contoh, ini contoh. Nah, nah, ini contoh, ini contoh. Contoh bahasa Jepang. Iya, bahasa Jepang. Bahasa Jepang. こんにちは。こんばんは。初めての、春から、こらこら、カリカリ、カルカル。 Itu bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Bahasa apa gitu? Bahasa Belanda. Oh, iya, bahasa Belanda, iya. Nggak nentu, Mas. Bahasa Belanda mesti pan, maksudnya. Perkiraan sampai jam 3 nih. Ah, contoh. Contoh. Van Hamrut. Apa? Van Hamrut. Bukan lu mau tuh. Lo bungut cang. Van Hamrut. Van Hamrut. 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 Apa? Van Hamrut gitu, Pak. Van Hamrut. Nah, artinya dari Hamrut. Sampai ngantuk. Van Houting. Van Houting. Ah. Dari Houting. Ah. Van Kiengan. Van Kiengan. Ah. Dari Kiengan. Tapi ya. Wah. Ah. Van Tat. Dari apa, apa, apa? Ada Van Hamrut. Oh, Van Kiengan. Dari Kiengan. Ada Van Kiengan. Ada Van Tat. Dia berpikir dia. Dia artinya dia. Apa? Sama dengan Kadang-kadang ada mau ngantuk sama dulu. Oh. Masa ada apa? Iya. Van Tat. Apa ya, apa ya? Ada, Ben. Apa? Bahasa Prancis. Oh, Prancis. Ah, bahasa Prancis, lé, Ben. Iya. Lé, ada, lé. Oh, lé. Ah, lé. Asal lé. Lé. Ada lé mayu. Lé mayu. Lé mayu itu malam artinya. Lé mayu. Ah. Malam artinya. Ah, ada lé siuir. Lé siuir. Lé siuir itu siang artinya. Oh, siang artinya. Ah. Lé, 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 lé. Ada lengar. Apa gitu? Lengar. Ah, apa gitu? Tidak punya bulu. Tidak punya bulu? Ah. Punya mau bahasa Bali ya, bahasa itu. Iya, kalau gitu. Bener, bener, bener. Lengkiong. Oh, lengkiong. Ah. Apa artinya? Tidak lurus. Bener, ada, Ben? Ada, Ben? Apa? Lé, lé, yu, yu. Lele, no. Cang, gitu, gitu. Apa? Lele, lah. Dalam minum aja lah. Aduh. Ini, beli tuh. Iya. Aduh. Tambah pikir nih. Oke. Yén di jagat Dirah, sama yo di jagat Mahya. Mungkin bisa ini. Dah. Ini kan. Ora gong ngiring itu Bahula, iki udah dah. Papan, Calonarangnya belum. Ah, saja. Oh. Vaksin kok kuping ngono, Bli. Oh, iya. Da, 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 Ji. Apa yang kadén telepon jak jadua. Isi bahasa Prancis, bahasa Spanyol, bahasa Belanda, bahasa apa kan pernah pesuang. Hello? Apa yang melu situ? Hello? Hello? What is your name? Your name is what? Your name what? What, what? What tuh? What, Mamang Céléng, yes? You not what, what? What is what, what? What, yes? What is your name? Your name what? Oh, my name is Punta. Your Puntas? Yes. My name, my name. Yes. My name is Kartalia. You, you. Kakang. No, no, I know you, you. You, yo, yo, maksudnya. You, you, no, no, yo, yo. Do you want? Cang sing ngerti bahasa Indonesia. Sing kena wacina toros gelahé jam kuda karen semua. Sila niki. Mara bumi anget jadi buaya kesik. Ah, ini baju sih jadi beku. Ya sudah, cina deh. Terima kasih, Mas. Sesuunan cai né. Si, oh, dia sesuun. Tukang suun ini bukan. Dia ada pekan ini kawan-kawan kan sih. Begini. Siapa itu? Siapa? Wah, boleh lah. Oh. Semakan malah. Nah, siaga, cari siaga. Terus. Sampun papan kunang cadang penangkilan. Tapi kau? Sing asal sing kemana? Yang jelek, yang jelek. Bawa ke batu, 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 itu biasa sih. Yang jelek. Dibuang latihan, habis ini mau ke. Oke. Intan, terima kasih. Tuesday Neka, welcome. Apa nanti itu? Apa nanti itu? Ci biasa di latihan tadi. Buat baca ci, cantik ini. Saya baca, saya contoh, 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 contoh. Hei, si Raja. Nanti sekarang nih, nih, nih. Cici. Nah, mengerti? Oh. Kenapa ya, ini kan? Itu. Ulang, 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 ulang. Kalau banyak ya, oh. Bang jelas, dilihat oleh semua banyak lah. Oh, tapi betul. Nah, iya. Tanpa wibawa ya, tuh. Wibawa telah. Kan ada sih, kan? Siapa patuh pengenal ciri sih sebenarnya. Tuman, tuman, kadung, kadung, tuman, si jengil, jengil, barang, si kuda, si ni. Sini ni lo, si. Oh, berapa dia? Iya. Gini, gini. Lemah calon arang jadi. Sira pada cari ki. Yati calon arang kita pada di watara, yati. Niki putanya nyumbang kedua. Saya ikhlas. Cinta sih. Yang belah. Ini non cinta apa ya? Satu. Oh, boleh, Bang. Awas, macam-macam sih. Oh, dia ngapu hidup tuh. Aduh! Bukti apa nih? Sudah absen, selalu ketiduran. Bener. Sorry, bro, sorry. Itu cara didik tulis. Ya. Contoh aja sih gitu. Sorry, bro. Contoh yang doang. Ah, maaf, bro, maaf, bro, maaf, bro. Contoh, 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 beli sih. Sakit sih. Bisa sih. Ora duh Gusti Patih, titiang sampura. Eh, jam, jam, jam. Nggih, nggih, nggih. Ini nek ngono, Bang Contoh. Sing ngerti, sing bodak apa, sing. Nah, nggih. Enggak. Oh. Enggak. Nah, sampura. Contoh. Memang desa. Nunas sampura, nunas urip titiang. Ini, Di. Iya, kamu keris tuh, Beli Raja. Ayo, ayo. Nah, tapi lo cang jadi sisi lo cek cek sekarang. Iya, sih. Iya, kamu keris tuh, lo cang. Jadi, niki kalau ratu tadi makan. Niki mandi ada makan. Ada cari kelas tuh, soalnya. Balik, balik. Cik, cik, balik, cik. Kata keris ini bukan bingkek, ini. Manunggaling payu sabda idep, saksana turing bebak. Dek Ton, terima kasih absennya. Aduh, nih. Ayo bobok aja. Saya percaya sini. Goblok. Tuhan mantan sih saja sudah ngantak. Yén saja sing ngantak, bisa bisa dibuang nih. Tidak saya bilang. Balik, balik, silakan, silakan. Kira 100.000. Bang, bang, ini. Kalau aku siap kan orang daso, daso. Namanya siapa? Sekarang harus semangat. Dari moncong. Moncos. Moncos. Apa? Moncos. Oh, moncos. Apa? Iko. Ya, Iko. Bisa nari. Nah, cuma belajar dia, nari, nari, nari baris, tahu dulu, rangkul. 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 Begini, begini. Oke, rangkul, rangkul, sama. Rangkul, rangkul. Tangan. Tangan masih rangkul. Tangan aja. Manusia. Hei, rangkul, sing cendol. Manusia. Manusia. Nah, dengan tepuk tangan luar biasa. Undap, undap lah. Niki jero. Ian Jos, welcome. Tapi nggak apa, turun dulu. Ulang, ulang, ulang. Sik, sik. Wah, ini cara menilai Rano sik, baris sik. Rano, ya Rano. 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 Bisa. Oh, betul, betul, betul. Langsung. Arya, Arya, bisa. Arya, ini urut. Agam baris tuh ngatur, gedang lu mau. Gedang, gedang, gedang. Swastiastu. Swastiastu. Rahayu. Lokasi ring Mengwi. Yuk, lagi sekali, yuk, mana? Oh, iya. Tangannya kenceng, tangannya. Sekarang memang benar kalau bisa nangkap, coba. Cek, cek, eh. Mang, apa, Mang? Tepuk tangan, terima kasih, luar biasa. Yang langsung naik. Lokasi ring Mengwi. Malih pisan, jangan tepuk tangan, jangan apresiasi. Bukan masalah bisa ngidang yang angkat, tapi mau melestarikan seni budaya. Kalau ini menyambut tukang kudut ini. Ragan ingsun makarwa. Ya, jijang, balapan panuwun Dewa. Sojar dirorna jani. Lagi. Lagi, lagi. Mau. Terima kasih, Dek Ton. Gojek, terima kasih absennya. Dek Ton, rahayu, Cik, rahayu mawali. Suksma Jero Pandé. Sepan-sepan sing alih yéh liku. Kemudian sepan-sepan. Nu kondé di tangkah nasi. Iya, ngajak makan mara. Masa di dia. Sing ke kotak nih. Masa di dia, no? Di dia. Ada orang lah mitra nih. Ayo, Laila. Mula kéto bikas tanduk jani. Jangan nak cemburu gitu, sayang. Aku kan suami malam ini. Kan malam ini. Nanti kalau kamu udah pulang, yang anu. Kamu cewek Bali, kalau kita pisah, aku cowok Bali. Aduh, saksana. Itu semangat lah, gitu. Yén bin pidan, ngelah ongkos gitu ya. Aduh, ya, Kak. Oh, ini cara, cara. Acara iya. Aduh, saksana. Kadang anak sakti ngajak bunga, aduh. Kamu sebong sakti kan pesuak tiang ini. Oh, dok ngalih kesaktian, dok nawang kesaktiané. Wiak ne buang ne dini mara liu ngelasong. Nah. Suling. Apa munyi ya? Hanya tanya no so. Cuek, cuek. Nih, nengil. Nih. Nah, macam-macam pada ada né sing sakti, no. Nih, nengil, bohong. Udah, jadi nengil. Adi bisa tuh, Rai? Iya, jelas. Nyidang, berasa pun orang kata-kata tuh, jak udah, sing sakti. Eh, kamu cantik kakak sana. Jangan cuy, Pen. Cuy, Pen. Cuy, Pen. Ai, kamu dia suruh maju kene. Tuh, baju rayu mau. Nih. Alah, gimana, kan? Manis kenyem atine. Manis kenyem tiang, Ti. Duh, kena. Ci, gua mau gedé, Ci. Adi, orangnya timpal loh. Sebelah baris, sebelah baris. Ah, gitu, Ti. Makado. Sakit. Sakit. Bagiannya. Bagian. Manis. Udah, nah. Manis. Nah. Oke, Bin. Salah. Salah. Lah. Eh, eh, eh. Salah, salah. Salah, salah, salah. Salah. Salah, salah. Binan yang ada yang bos gitu. Ah. Ajak mula salah. Beli mula salah. Beli mula salah. Ah, ya, mula timun. Sing ini. Apa? Hei. Ah, beli, beli, beli nanam daun-daun nih. Beli daun-daun nih, salah. Salah. Ya, ini? Nangin-nangin nih. Nangin-nangin nih. Ini. Salah. Salah. Ini. Ini. Nangin-nangin sih buluan. Ini buluan-buluan. Salah. Itu salah. Ini. Ini. Salah. Salah. Ini. Nangin-nangin buluan. Coba, coba dulu ajak ke ini, pasti dulu. Terima kasih, Kak Mel. Buluan apa? Bures. Lanang, terima kasih. Gasan lagi. Pinili kan sing Pinili aja, anu, salah, silaturahmi aja buluan. Melilu tuh ya. Terima kasih, Lain. Melilu tuh ya. Eh, jangan. Om Swastiastu. Ipidan nalo baca. Dekora, welcome. Gadang-gadang buah punini beli nangka lan semangka. Bajang-bajang cara baliné berdua uyak nak. Iki cara di muani. Ani gitu Radena. Meli tahu ke Denpasar, halo. Meli tempe ke Buleleng. Nah, artinya, artinya. Loh, Buddha. Itu semua Buddha. Sudah pasaran beli tahu ke Denpasar, Buddha itu ngajak aku Buleleng. Jaja ucur, jaja gina, meli tokong ke Bedulu. Ucur dadi pragina, ada pocong singa. Tapi buruan ki mau beres. Sorry, sorry. Kadang-kadang buah. Kadang-kadang buah apa he, kadang-kadang Wah, né di setra niki. Dan niki ring jaba pura Mancos Mengwi. Guntu, welcome. Nah, bakal di balé daja. Bajang-bajang cara nyaine. Udah pegang penyanyi. Kena pistol bisa jo. Bolale, awaknya bolale. Bara-bara. Ye. Sekarang. Sing gitu. Pas, pas. Yéning upamiang kula aturaken melipi, anggon tiang tambah ada tiang merasa. Aduh, nang tiang terima rasa tiang, tiang adalah mainan lima. Tiang nyadia lakar nyainan beli. Dan tan daging watangan. Sudah kamu ini. Edet, nggih, nggih. Olip, welcome. Apa khasiatné? Ajak, ajak. Kalimantan Tengah hadir. Suksma semeton Kalimantan. Yén tolih bukit, mula kedas alus sing lanyar pemulune anak gading. Semeton Nusa Penida. Lanang, nggih, lanang. Pulau Bali, Pulau Seribu Pulau. Kéto anaké ngorahang. Jos. Makejang da balik ka Bali. Turis-turis di mancanegara. Lada bisnis. Senang ingatin budaya adat Bali asli. Januari ring Mengwi. Pura Tanah Lot. Dija, dija. Pura Goa Lawah. Dija tongosné? Di Karangasem. Dan daging watangan. Pura Gilimanuk. Pura Karangasem. Di Pura Dalem Bli. Dija tongosné? Muni malu nang temu. Enak. Bapak orang Bela Puri kan cang orang Cikemo. Caranya ada. Nah, atas ke dalam puri. Terima kasih ya. Enak. Ya berangkat. Ya. Ada ibunya. Oh, ya, ya. Oh, ya, siapa baju? Putar dulu lagi lah. Ya, ya, Bela Puri. Bela Puri. Berangkat. Oke. Ah, berangkat ke mana resort? Rekreasi itu. Dalam puri. Sing, ke Ceko. Ceko Maria. Rekreasi. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya, oh, ya. Ya, ya, ya. Ada rekreasi. Dalam puri. Eh, Ceko, ada rekreasi. Ayo, berangkat. Rekreasi. Kowe nak mau rekomendasi. Mau ngeci mau belum setan. Oh, tuh. Yén umpamiang titiang Déwa. Sing lagi sing magending, oh. Ini gula kita. Ada tuh magending, masih ada Papuan, ada di kota dulu. Iya, ada. Ada hijau, ada Papuan. Sambil tap-tap layar, semeton. Ampun. Ini nak patuh, ini nak gitu, nak kebakar aja. Yang hujan turun lagi di bawah batu nisan. Batu nisan. Bener. Ingat apa pesan Ibu Déwa nih? Adi cit, kena cit nak kita. Iya, iya. Pepesan ibu, pepesan ibu di Déwa kéngkén. Anu nu ngulang, ah, salah. Jepit. Déwa Peng, welcome. Lawak kan jerigen, jerigenan. Aduh. Serius. Aduh. Aduh, mantap nih. Kita minum berdua. Apa itu, sayang? Ini namanya art. Iya, isi. Anjuran Pak Koster. Yes. One esnoki and one kopi. One esnoki arak and one kopi. Yes. This is to If you drink five glass. No, no. No? No. Bonaro konya, yes. Bonaro, yeah. Dék Embung, suksma tahapnya. I want to tegak. You tegak, I mangkok. Lanjut, lanjut, lanjut. Apa pesan ibu di Déwa, kéngkén? Cak popok, akhir pesan ibu. Nah, nanti nak saja kéné Gede Agung, makelo sing tepuk tiang, sing kangen Agung caranya. Tiang meriang ngelik, merindukan kasih sayang. Jani mana tempat dalam muri? Nah, oh, boleh, Bos. Apa? Nih, udah. Ini. Tepuk dalam muri, tepuk dalam muri. Ané Pak, ané Pak, ané Pak, ané Pak. Iya, iya, Pak. Ceko, ceko. Bejang, bejang. Tadi kita pulang. Beli nu inget sami di bawah. Napi bosan ibu ya? Puluhan mau besetan. Sing ada dusta di antara kita. Tidak ada dusta di antara kita. Nah, kita akan pengukuran tak ada dua. Oh. Sing ada rahasia-rahasia. Tidak ada rahasia. Saja sih. Saja. Kan itu nih. Pesan, pesan apa? Ya, ada dua. Memang. Kan ini ajak yang tu nih, Rai. Jadi kau kan raga ada setia, orang ada, ada. Pesan ibu Déwa. Tapi ida nak kari mayoga, nak dados saja diri yang betari dia. Hah? Itu mayoga. Kadang-kadang bisa kadang-kadang keliung ni di dina kadang keliung ni. Aduh, nasi cok. Nasi cok ya, aku tahu apa ya. Nasi cok ni kan. Biasa ada ramo luas, kadang ada mau pesan, ada mau pesan. Ada ya, Pak, pesan? Apa pesannya? Ada itu. Tadi kedap-kedap gini. Dan niki nak tadi dengan napi nak pesan niki nak ke napi wastane ring purian, pantan sung gitu nggih. Nggih, nak rabe, rabe nih. Dan di kau mantan. Datang wénten ki aku. Semua tempat deh. Aduh, dulu, dulu, dulu. Uli kita kan peninggal ini. Gelah Subonawan ada di kamar. Ada, nanti jamnya dikit, ya, dikit aja aku. Biasa lagi. Iya, nak perlu rayu sebetulnya. Dék Mung. Ilham Rama, terima kasih. Berani kocak, welcome. Sembilan, Pak, itu di gedong balé. Yang kepus baru. Apa mirip ada di itu di gedong balé? Kita asal beli, kepus baru. Benar. Tapi kau wénten ada pusaka doang. Oh, ada pusaka. Oh, kuno ya gedong. Gedong. Apa kena ada itu, Adi? Welcome, Putu Olivia. Masih, masih lumayan. Pusaka. Ada niki Niscaya Lingga, niki Niscaya Lingga. Niscaya Lingga, muang Niscaya Lingga. Bakti. Jelas. Niki. Niscaya Lingga anggén nguripang. Niscaya Lingga anggén ngadaman. Oh. Sabar, Nak Rai. Makanya Bang Umpus masuk kempus, masuk panas. Berarti beli main pindah aja di dewa, berarti ini sehidup semati. Sehidup semati. Apa tuh, ada hidup sih, ada mati sih. Aduh. Ternyata ini ada musuh dalam timun. Nih. Ya, belum, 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 belum. Nih. Sabung aja deh, di pasir. Ya. Oh, kan, di jalan margiang. Sudarma, seru ceritanya. Siapa lagi ya? Siapa lagi boleh? Itu kan dia. Ci, lebih dua banyak perempuan lagi. Hah? Siapa yang boleh jadi ni? Hah? Ibu balik pusaka. Cok! Rai, tak lepas, Rai. Hah? Niki, anu, bunyi, bunyi. Gawati kayaknya kan sejarah orang, Ci. Kurang tahu, Cik Ming. Ratu Hyang Betari, sinampura titiang asih payogan Ratu. Titiang wénten kaprabahan Ratu, durus mau Ratu. Pura Nataran Sukawati, tapi tan uning pidan acarané yén tiang info. Nan tiang info. Siap, Cik Ming. Siap, Gus Ming. Kemudian, icening pianak méméné. Aku pusaka mémé. Ratu, iwang titiang suban okan malu kocokore Ratu. Iwau ketemu Ida sareng Ida ya Rabi, Ida kacunduk sareng rabinipun. Sayuwakti mantun Ratu nika bagus, ya. Kacunduk akan api negara anak panas aro ring ida jagat dirang kita sirap beli kénten baos. Niki okan Ratu dengan linyar niki. Teteh anu ngomong, nah, ada pusaka, ini dia kok kénten wau ngaku. Siap, Ran. Aduh, ngaradu pusaka siki. Ampun, ya, Ibu. Sayuwakti. Linasa tanpa kalih. Sira walu natus rumungu saturan suku. Luar niat geni. Wiwit di kandang minyak. Ngorot-ngorot. Wenang sira. Wontian gesem sirtu. Luar niat krodo sirtu. Jero Pandé nggih. Suksma Jero Pandé. Mira kuliah nyai, kula jenunungan pangingalan. Welcome, Wisja. Ingkang pesen mémé mitekengan. Melang raksa pusakané. Urip mémé to. Wong mirip ulah nyai kene kemagus ibu. Isi patok. Isi patok. Isi, isi. Apa saja? Untuk pangkuda-kuda, melang mampu ya. Jelema sing aman kangge kau. Sampun titiang Ratu Lempas, titiang ngebanokan malu Cokor Dewa. Uwi tan misi watangan, Wi. Yén hadiah dijeli, leh, ira rampung. Éling-éling, ayo. Iya, pas. Wénten musuh dalam selimut betul itu. Boleh. Boleh. Nunggu nyawa dini. Wah, boleh. Emon tan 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 daging batang. Apa? Ilu daging bekas. Tugas isih berangkat. Durung berangkat, tugas tiang niki. Gegesang tiang. Ini gesang ini kan jangan turun waktu. Punapi Ratu? Mangda cingak kayun Ratu. Ya sampun sakadi niki pamargi. Sawatura kanang Surya Karawang, Buluh Kumbang. Wah. Sampun Karawang ini tapi di kota Cina Ratu. Barang tadi. Wah, ternyata musuh dalam selimut wayang ada di musuh dia jadi. Empu Barada. Ya, Calonarang. Ada Empu Barada, ngelah winaya, ngelah sorah jelim begini. Wah. Barada, ayo Kartiko. Ya, Barada, lo nyén demen, Déwa di duna. Sing ngebesik pusaka pundut dong, daging di wayu. Belum, belum, bentar. Pusaka pundut, nak liu dengan nak kesaktian, liu. Yona hadir, siap. Galih Dharma Rajang Purnama Kasui, nggih. Meh, enggak watang. Singgih Ratu ya, sekali di Bapak Margi titiang watang sairing. Oh, Mang, hadir wi, nggih. Yona, ya, ya. Yona masih ramai. Kéwala kasamuakena. Nanak walu nada. Aris, nggih, sesuun tedun. Wani amoga luir yoganira. Yan kapinih dadilah lesuakena. Lesuakena yoganira. Jemodong turun ika di bawah tiga nang sendok kandungan. Apa nanam diri, dening siri walu nada. Menak menakil di padanira Paduka Betari. Aduh, mangkana, mangkana, pangastawanira. Brah Krishna, Bulale belum. Nggih, siap. Nah. Halo, Bli, salam dari Jogja, salam dari Bali. Di Mengwi. Di Mengwi, deh. Jaya. Salam dari Jakarta. Ya. Pratama Putra, saking dari Denpasar Selatan, wi. Ya. Mangké Gemoy, salam dari Singaraja. Ya. Boleh, boleh. Kalau Muslim boleh lihat, boleh. Di Mengwi. Rajanya. Tamar, terima kasih infonya. Kayaknya lokalan sini. Jam 3, jam 4 saya. Tanggal 21 di Getakan. Botak, durung, durung. Tan, tan mengantuk. Oh, Getakan Banjar Nambis. Getakan Klungkung. Ya. Gedé Putra, rahayu Bli, tiang suka niki nggih. Suksma. Siap, Rakrisna. Januari jalannya di polisi ke utara, yé. Niscaya lingga, niscaya lingga, wus kapadung. Dék Gus. Tidak ada. Tidak ada snack. Jero Pani bénjang live Calonarang nih. Tanggal 21, tanggal 21. Kapan tanggal 21-nya? Gedé Pratama nggih, nggih. Mani tanggal 21. Siap, siap. Siap, Dé. Terus nonton saja, Bli, kalau haus, kalau lapar, makan. Lapar, Bli. Bawa bekal. Momboy ya sampai selesai. Bantu nak tatap semeton biar semangat, biar FYP. Tadi mainnya jam 9. Ring Getakan tanggal 21. Nggih, nggih, Dé. Di Getak, tapi banjarnya lain. Botak Jebot yang selalu dapat info dari penari juga. Nggih, nggih. Gas, Jero Pandé, gas. Jagat Kadiri. Mapan suwus pasung wira nugraha lawan sira walanating. Nah. Lah enak waliat tinggal. Istilah Buddha Wipraya. Balungguh, balungguh tadi kayangan. Kulun Paduka Betari. Yaning tun mangkana, singa-singa, wadah-wadah mantuku. Oh, belum, belum, belum dikenang kaya. Mangkana. Terima kasih absennya. Caca, terima kasih. Amon, terima kasih. Siap. Mangkin-mangkin sapunapi Ratu, sampun wus polih panugrahan ring Hyang Sesuunan. Singgih titiang. Enggak mesti harus selesai. Emang kalau malam-malam memang berani pulang sendirian gitu maksudnya. Singgih Ratu, kalian titiang naung sisya prasama durus-durus. Amun masih. Terima kasih. Siap, siap, siap. Gas, live, gas. Durung ngecas niki. Biasa kadi motor listrik, ampun drop baterai. Dia sampun niki tiang nunas pica nasi canganang jangkep sampun. Nggih, niki nak semester akhir niki samian duk-duk baterai kali. Jero Pande, terima kasih Jero Pande. Penonton sih ya. Wak Sirsa. Sako. Wak Sirsa. Sareng seko. Seko, seko. Nggih. Kanjuk Shop. Mana siki, mana siki? Perkiraan selesai 8 jaman nih dari jam 9 sampai jam 3 nih. Terima kasih, Laila. Masih mabocol, tiba-tiba Nyai nunas aja-aja ini dira, jadi cinayang baktin Nyai ini dulu. Yan tuhu kita bakti, tuhu susu selawan iwoto. Lemah kanu ikan lemah tulis, didi menani, kopuyang liwara, asilem di lebo. Man, kaé alo, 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 kéweh. Kéngkén jajarané wong di jagat Lemah Tulis ada dulu. Enang pang kéngkén. Masih memocol Nyai. Ya. Rasa jajaman kéngkén lo sanggup Nyai matur Nyai dulu. Ya, pén alit-alit, suara alit, motor alit, sayang tuh di tanginya kira-kira yang bakti ya, Ratu. Maka api cenik munyi sione, anu payun yo. Payun nih. Ya tuh makanya api di sana tuh, alit tembus kali ya. Ayo, Ton, tembuskan 200K tap-tapnya, Ton. Ih, buron nyiliak brengsek cai. Énggal buron tiang, Ratu. Ira, ira, niki Ratu Landung, teka rina, ajak kali to. Dikunci sebenarnya. Tiang aja, Ratu. Ini dikunci sebenarnya. Dikunci. Jangan kawan dia giliran. Bondresnya Bulali. Mang E. Dania, welcome. Enggak isi watangan deh. Enggak. Kadang-kadang kerasukan. PKIC. Tan, tan, tan kiap dah. Terbiasa soalnya. Ya, isi, isi. Indah. Indah kayaknya selesai jam 3 nih. Aduh, luar biasa. Rame tangkil niki ngayah ring jagat. Oh, moncos. Sebenarnya moncos itu ada artinya moncos. Buka-buka lawak, mabalih lawak. Jeruk makan jeruk. Indah Haya, terima kasih. Liwat jam puniki akéh nonton, sané kantun nonton, pamekas ibu-ibu, suksma, oke. Oke. Karena apa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Oke, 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 oke. Yang kurang kayak apa? Tapi udah apa? Ih, Kak Mel. Terima kasih, Kak Mel. Terima kasih banyak. Manis. Itu mereka kupu-kupu di undang. Yang kurang tiang, kurang ini sedikit. Kirain udah tidur, Kak Mel. Tadi liwat jam 12, sing nyak, Bu. Loh, jangan di liwat jam 12, jam 8 sing keburu sing nyak. Demen lihat, oh, boleh film India. Yang di merkedak matanya semua berpan tipis semua kali Siva. Suud kénten Gopi, Anandi, Arcana, Cinta, Muhabatan, Paki Jodoh, Mas Bapak, Chandra Dini, apa jauhnya? Yang demen masih mau balik. Tapi dasar demen mau balik film nih. Yang penasaran aja iklan nih. Wénten iklan sampo, nah, nak luh mambuh, bok nih. Iklan sabun, nak luh manjus niki, awak nih makebak, iklan nih, pipih nih makebak. Yang penasaran. Ya, ya, masuk. Iklan pembalut. Ada sing apa nih makebak? Tapi nawang niki pas rerainan Kajeng Kliwon, wénten masalah niki. Kurang tiang pas nih film India. Pasang tiang seduk, kepaon urung kapan, makan ya sing, bebadan ya sing, cek. Uling somangan ke petang mau beli film kan? Pasang dok, ini jalan banyak mau belanja, kurang pesu mau belanja, beli darah nasi. Yang ingat, sebentar, tepar sudah. Kanti rerainan Kajeng Kliwon, kanti kan ngajak kurang bisa mau alasan. Terpaksa ya, demen mau beli film India, bangkeng lagu India, lagu Tum Hi Ho nih. Tapi obatnya ke bahasa Bali, tum lindung tadi. Pas mau balik, gegede, loh, apa kan, seret, gedengan. Majegepan malu mabalangsung rerainan Kajeng Kliwon. Jukut lawé jani suba masem. Yén coda bisa gelem. Bé balung enu. Enggak isi watangan. Urutane nu bin atugem. Malitung linung, malitung linung seduksan basang beli. Malitung linung, malitung linung pangan darah nasi. Mana gede kamu tuh? Kadanya mau belanja, mau saut, mau gede masih. Sabar malu beli. Jani kel majalan. Sabar malu beli. Jani kel kepekan. Halo Sri, terima kasih. Enggal, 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 enggal. Oh, ingat meli abia, lakar kebasya. Gula sira, pang merasa. Sebasa pinang, basan udang, basan gerang. Enggal, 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 enggal. Oh, kang neng mondok mencuat, kurang teka sama apa? Sam lagi pipis, ngejar mau belanja. Tapi luar biasa. Edward Rika, welcome. Swastiastu, ya Mangku, Guru Drona. Biasa. Semua apa? Ini gede. Bunga cantik ya, wi. Silakan gambar, eh. Hah? Aji ketuk begadang terus ya. Enggak, enggak. Udah biasa, Kak Mel. Siap lah, bukan. Ya, ini jamu koné, Kak. Jiming, sahabat PPH nih, Jiming. Cuman pada PPH. Siap, Bintang Nugroho. Sebenarnya, ayo, mau eneng ya malam. Enggak. Omang ya, om, sekarang om kan mesti mémé. Mesti mémé. Dia mémé sih. Nah, ya, coba eneng. Enggak. Omang ya, om, Di cerita Ramayana. Ramayana, kalau anu, Coba Arjuna di Ramayana. Arjuna itu di Mahabharata. Oh, ya, nah, pindah, ya. Jangan mesti pindah. Nah, ini ya, si Bajo. Nah, itu Ramayana, orang Bali. Nah, sik, nah, sik, ini. Masih tahu yang si goreng, lucu. Sik, oh, ya, nah, Bali, ya. Bagus, bagus, ya, Bali. Ijo manjus sambil lali. Ini anak manjus lali. Sing. Bagus, ya, Mang Eo. Woi, pasti sekolah lali, mau main lali, baru manjus. Maksudnya apa? Sing, main, main, ya, malu, oi. Ini, ini, ini. Bagus, ya, Mang Eo. Ang, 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 ang. Ang, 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 ang. makanya minyak, main lagi banyak ngono. Ada banyak kecos. Sudah banyak kecos terus. Lah, yang banyak nih. Apa? Monos. Kuwut ci mana monos. Moncos. Oh, ya. Mon. Moncos. Yo. Dukuh. Dukuh. Apa kukuh? Kukuh di mata tawan kan. Nek, nak saya buat awak aja. Apa? Ngomongin. Ngomongin. Kukuh, kukuh, monos. Oh, sing au. Nak. Jalan, jalan kami ngau, eh. Jangan ngau, ah. Jalan, jalan, jalan. Kadang aja nak bungut juga banyak gas. Saya ada nak pindah, nang nih, orang nih ngau, kan. Arah ini apa pulau, ajak elon. Baca kawan sih tidak, gue nak dengar. Sementara tidak belum. Maksudnya, oke? Sama saya nggak. Ayo, apa? Jalur pariwisata, nih, ibu-ibu bahasa Inggris. Bisa aja bahasa Inggris. No. No, I know. Awak sih ngomong I know. It's my pura-pura. Jangan bangun, jangan bangun lagi bertaruh. Bukan kucing semantang. Bahasa apa? No, no. Tak ada aku, aku ni kalau kadang sing mang, no, no. Oh, ya. Oh, orang gimana bahasa Inggris? Apa? Selamat saya. Nggih, Sobang. Mai? Selamat datang, selamat datang, eh. Kenapa datang? Kita sulah, eh. Selamat datang, eh. Selamat datang. Welcome. Hah? Welcome. Welcome. Kamu dah nih. Oh, kamu nih. Mau gendeng? Oh. Judulnya apa? Welcome. Lagu bahasa Inggris. Dari Mang Eko. Wah, dari Birmingham. Sange. Cak. Wah, cuma. Ini baru sesuatu masuk. Di Mengwi, Badung. Go home, go home. Iya, ada dulu go home. Iya, iya, boleh itu maksudnya. Oh. Welcome. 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 Inilah my, oh, akan menjadi welcome tempat pariwisata. Sama wisata, pariwisata. Oh, iya. Lalu welcome. Welcome. Apa masalah sih? Welcome to my party. Woi. Wah, lagu nih. Welcome to my Pak Gede, muji. Welcome to my paradise. Oh. Pak Gede. Oh. Kalau you would like to speak in English, well? Yes. Oh, yes. Yes. If you would like to speak in English, well, Oh, oh. Then no. Yes, ini no, muji. If you would like to speak in English, well, yang ci ngomong bahasa Inggris. Ya. Tomorrow morning. No. No. Ben manis semangat. Yes. If you would make a cup of coffee. Huh? If you would like to make a cup of coffee. Oh, me. Pop mie, kopi non. Pop mie, kopi sangsot. Oh, ya, pop mie. Ben pop mie. Iya. Kopi. Ya. Wake up from the bedroom. Akan Mahendra. Wake up from the bedroom. Hah? Bedroom. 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 Bangun jam 2.11. Oh, ya? And then go to the pond. Go to the pond. Go, go, go. Sing. Apa? Lo, inyen. Inyen. Inyen, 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 paon, bodoh. Inyen. Apa inyen, paon, inyen. Saya inyen, paon, paon, inyen, inyen. Kitchen. Yeah. Okay, if you go to the kitchen, yeah, open the door. Ayu Fatma ini di Mengwi. Door, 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 pintu, pengecot. Ya, ya. Door, ya. Kak Arya Wangsa, welcome back. Pen, pen. Oh, oh, nak bunyi mémén, jangan. Take the pan and put it on the kompor. Kompor, ya. And take the water. You know water? Water. Water, water, bottle, water, what? Water, water, water. Water, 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 water. That is water. Intel Jikoko, waduh, tumben ada Gung Juan. Malih bos, malih bos. Apa tuh? Yé. Water lo, water lo. Water lo. Yé, lo. Take the water, yeah, and pour it all on the pan, in the pan. Yeah. And take the sugar. Sugar. Sugar, gula. Ini info pasal. And take the coffee. Yeah. Pour it together. Yeah, and ngubuk. Ya, anget-anget. Ya, anget-anget. Makan baju ya, anget-anget. And then, ya. Campur. Itu bungut apa? Itu lah. Ngaji ngomong. Kok baju kuning? Nih. Rumah. Bisa, bisa, makan susah. Ayo, nih. Mbok. Ate, Mbok. Ate, anu, ate, apa, anu, nyonyo, anu. Woi! Eh, kontrol cingayah nih. Di natar Pura Dalem nih. Awak, awak. Eh, maksudnya gini? Eh, tak, maksudnya kamu mereka. Sing dadi orang di kita, ci harus ngomong. Iya, iya, boleh munyi, nih. Ayo, boleh. Kan ingat, kan munyi, memang kan kita. Méng, anak ayahnya émot di pelih, joah, di sing ati muluk-muluk aja anak. Apa di itu, dia apa kali dia? Wéh! Eh, pokoknya jujur tidak harus seperti itu. Nih, kan jujur, kok lebih baik jujur daripada membohong kan jadi. Eh, tadi kena si jujur, tapi di hadapan orang banyak, apa pun ada penglingsir, ada lain, ada orang tahu. Gelak kan? Eh, gelak kan? Lah, oh, berarti nyonyo lah. Sing, munyin ciglak, munyin ciglak. Oh, munyin kan, eh? Au. Ono, ono. Betul, sing ono. Eh, oh, nah, itu, dengan itu sahabat. Semesiak mabasa lemo, iya, kita mejak, nyonyo. Dewi. Kokokan tali benang, lili gul, abut-abut. Mang Ewok sing ngidang tenang, udah bungutnya buntut. Itu bisa gitu. Kang cincing, kang cincing. Apa tuh? Cai mulo, lemo. Itu lah gitu, nah. Ah, dulu aku ke Jepang. Ada penapi, rambut kuat. Putra dukuh, Mémén. Fokus balik cewek. You in the what? Siapa? Jangan, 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 kamu ngangen. Ngangen, ngangen. Apa tau? You not, you not, you not. Eh, not bahasa Bali kan, not? Si. Nyi. Nyi. Nyi kena loh, nyi, no. Si. Ya. Do you see? Apa, Ci? You, you, you. Ada you, you. You, nyi, you, nyi. Do you see? Di siring mengwi. Si. Nanti galak lo, ya, ben pelih, ben galak. Lu mabok kan ini? Oleh, nih. Wow. Kasih jangan ini. Oh, saksi nganten. Saksi ada? Oh, saksi. Simbol tangan yang. Oh, gak ada kemarin. Dek Bung, terima kasih. Mantap ya ampun. Nengken. Oh, apa? Saksi tangan yang. Kayak seksi. Sing, neng, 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 udah lah, oh, oh, oh. Apa tau? Bohong, bohong, bohong. Eh, lengah, Ci. Nganten teh sekali seumur hidup, komisi buang teh. Sekali mau nganten, awal-awal buang mana anak komisi buang teh nganten. Ayo, jangan nganten. Kunci orang buang, kan? Nih. Apa? Bohong, bohong, bohong. Bohong. Oh, kan nganten di mana tuklong nih? Sing. Hah? Nih. Apa? Bohong, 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 eh, bohong. Bohong. Bungkung, kita naik. Bohong, ya, gimana gitu? Oke. Yalah, ya, kamu dia dah lelak, dia incam kita main, kau aja. Ade, jadi jam berapa aja, Cima? Ya. Cika nganten. Oh. Bukan nganten, cika sing mau. Oh. Kawan idang nyumbang joget gitu. Nah, yang penting kan ada rasa ngajak Ci, memberikan suatu hiburan. Benar. Tapi ada udah sangat sang pertanyaan. Iya. Mungkin di dalam pasti bertanya-tanya. Iya. Ah, artinya, Bang, artinya, saya sing mau kurang sih, ya. Ya, kurang, kurang, ya? Oh. Pegang bawah. Nah, Jawa juga akhirnya pegang bawah. Sing, nak kurang jangan. Hah? Di bawah. Oh, pegang bawah. Nyuai, nyuai. Nyuai bawah. Oh, pegang bawah ini bukan squad ya. Oh. Sing. Oh. Nyuai bawah. Bakwan, bakwan. Oh, bakwan. Né, cang sai liwat-liwat pan jadi rumah né. Sing tahu aja. Anak, anak ini, anak ini, awak ini. Oh, dekah-dekah. Sing. Bangkung bayi, bangkung bayi. Bisa ada bangkung bayi, sama dia. Bangkung bayi. Bangkung bayi. Oh, patung bayi. Oh, disangka. Oh. Lodan. Loh, ini loh. Loh, loh. Lampu merah, awalnya. Lampu merah. Lampu merah, empat gitu. Empat, empat. Oh, perempatan. Oh. Lampu merah, jauh. Oh. Jadi. Nah, kita nggak guna nggak boleh panjang. Nek cari cerita nih. Nah, ya. Mun kalau Oh, oh. Kita nggak boleh panjang. Nah, ini udah bangkung bayi, nah. Oh, bangkung, bangkung. Ini bangkung, bangkung, bangkung bayi, ya. Terus, ini. Wah, nah, pas perempat nih. Pas perempat nih, pas lampu merah nih. Ah. Ini jadi jauh rumah nih. Ini, ini nih. Ada dulu, Bang, contoh jelek sih. Anjing, anjing. Anjing, lakon rumah kurang, cang. Baca cang lakon rumah kurang, sih, bener kayak tuan, boy. Anak mau dongkok, anjing, awak di jalan, cang. Rumah kurang, sih. Awak nak dia apa lagi aja nih. Lurus, dia lurus, pas di perempat lampu merah, kowe. Hah? Ini, ini, ini. Di luar kau. Bagian kita, jadi nyolok, ada tahu. Ini nyolok lagi, aku sih, cang. Dan ada macam ni, coba. Nih, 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 nih. Dan ada bangun, no. Pindah mai. Mengwi, mengwi. Oh. Silang perempat, cang. Silang. Silang. Pas silang perempat. Nah, sing kali kacau, seret, pas perempat nih, nanti dimancang ini nih. Sing, cang, waktu nanti, waktu nanti. Ada aja mau sini. Ini, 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 Ben. Kon. Eh, kita boleh, kita boleh. Sing boleh kan, iya, aku. Perasaan ini. Gimana? Ben, siap, mau bakso. Bin, bin, bin. Saya, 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 kunci. Nah. Apa namanya? Jawa, Jawa. Tadi jam berapa? Di sini gede. 99 tahun, tiba-tiba ada yang hijau, kan, Mantri gendang. Gaya aja 99 tahun. Kandungnya kurang tahu. Aja belum, belum. Ada ci sing gede. Amin. Cang takon nih. Takon bahagia. Tetap setukar kurang ci karena cang sing. Oh. Jadi cang takon. Gede. Iya, iya, gede. Sing. Sing. Gede sih. Nah. Bunga Raja betul kan? Oh, kene ci sing gede. Sabaran. Banget, Mas. Jelek yang makin palanya. Woi. Dia masa ado nih, oh, tak apa kan semut kurang kan ibani cuma kabeh. Eh, tak apa nih, di rumah, rumah. Tak ibani cuma kabeh. Nanti lantai ini saya masa ado, tak yang saya mut kan but kurang cuma kabeh. Kalau kita anak aja main, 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 sing, sing. Jadi but kabeh jauh. Sama takut, Pak. Tuh apa sih, ngotot, nanti lantai ini pesawat sih. Iya, deh. Oh, berarti yang mirip. Oh, yang mirip. Oke, jadi pada yang pertama kan. Mbahnya ya, oh, oh. Hah? Oh. Apa? Sing. Pas malam pertama, ya. Oh. Mbahnya, oh. Hah? Apa tuh? Pas malam pertama. Oh. Apa itu? Mbahnya ya, oh, oh. Bodoh. Sing. Kenapa? Oh, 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 oh. Oh, ini, oh, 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 oh. Ai, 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 malam pertama aja, yo. Oh, ada nih, so, ada, so, malam pertama. Sing. Hah? Yang, an. Ada. Hari H, petang nih. Ai, lanjut jangan angin. Memang ini kan harus nyerahan. Iya. Banyak malam pertama. Sing malam pertama, malam pertama. Sing malam pertama, jadi nanti petang nih langsung malam pertama ya, itu. Wah, apa nih? Nek, oh, cara kebetulan, cara. Nek, oh, oh. Ini nih. Yang. Anyang, anyang. Mana bau? Nak, nama panggilan kayak kurang kayak yang, yang. Yang, yang. Yang, yang. Oh, saya. Oh. Yang, yang. Sila. Pamit, gemoy, pamit ya, host. Ya, terima kasih. Ayu ada, ada. Yang, yang. Oh, ada kuda. Au. Yang, yang. En. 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 Kasih wing. Yang, yang. En. Ada Pak Alo, komunikasi saya pakai liburan cie. Nyohnya, nyohnya. Nah. Oh, yang bodoh, eh. Oh. Yang, yang. Nyohnya, nyohnya. Nyohnya, nyohnya. Dedi kurang tahu. Tadi ada tadi. Kletek, bungut ci seplek. Kletek nama lampu. Jangan. Nyohnya, nyohnya. Sontak kurang tahu. Nyohnya, nyohnya. Nyohnya ya. Nyohnya, nyohnya, nyohnya. Oh, ini kayaknya. Iya. Memang enak, memang enak, memang saya enak, jangan, jangan nih. Iya, harus bisa membedakan. Oh, cara sapa aja moro, ada nek adi orang, nek sing orang. Gitu. Gitu. Saya ikut satu. Mama muda, siap. Semua infonya. Sari Selingsing daerah mana? Di barat buduk wih, nggih, nggih. Wéh. Lah walik. Nomor satu ibu tegas. Mali masker salurna. Oh, iya. Masih kena. Apa, eh? Bungut teh kerja apa sih? Anu, jalan pengen. Petan kabarnya. Oh. Ini siapa bungut teh? Aduh, kamu nak tinggi itu. Cek, gitu, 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 gitu. Aji nih kurang tahu tiang, Ji. Malih bos di keluar orang uning dang. Ada terlarang, wi, juga, wi. Pak Lantak besoknya ada gambar. Mama muda, terima kasih informasinya. Menurut yang orang muda seperti apa? Si Kocis ada di sini. Lapor malu. Beli juan, beli mangke, oh. Beli juan, beli motor ini. Jadi beli motor sing damai. Tak sing, tak sing, awak aja lah, tak lagu, tak jadi, oh. Apa? Aku aja lagu-lagu terbaru, oh. Itu. Enak loh. Jen. Ambulan subuh. Ambulan subuh, bulan. Bulan masih. Siapa ganti? Bungut sih ganti. Aduh. Dia tak kerupuk paruhnya, jadi. Kalau cang sing ngecén, kalau cang sing ngecén tadi malah suruh ngecén cang dajang itu kéné lah bohong cang. Apa kena kena cang sing ngerti. Saya nggak ngerti. Bisa kepen tuh dah sini. Apa kepen tuh saya sing ngerti ada dah. Bunyi, bunyi. Bunyi. Kéné malah kita ngomong. Sing kita munyi. Oh, dong, ida. Aja, dah, lo, lo, ya. Ai, sing ngerti sama kan, kita tanda jane. Hah? Justru jangan saya langsung bohong yang ini, sing kita tinggal bohong jana. Padahal kenyal janji. Oh, kan keluar, kan? Idang, idang apa sih? Begitu? Itu muka idang masih. Dia mau gelap. Cek sih. Nah, coba dia orang segan, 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 segan. Masa bencang tinggal kejadian-kejadian gini kan sih mungkin. Ya. Oh. Siap, siap, siap. Apa tuh? Yéh. Sak je kéné, Ji. Wa, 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 wa. Udah si jauh ini udah dalam. Water ngi, water ngi. Apa tuh? Water cumi. Coba water cumi. Ora ada pakulan paduka pada rasa meninggal ring anyar Ratu Pusat Desa Dalem Prajapati Jagat Dukuh Macan iki wonten. Terus liu cuma udah ada guling kan. Siapa lu ada guling, siapa mau teh? Balian ngatam iki. Nah, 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 sorry, sorry. Niki wénten tamu Palungguh Paduka Betara. Oh, sukan iki suwun. Makasih, Dék Embung. Terima kasih banyak. Ratu Palungguh Paduka Betara malarapan duk toya puniki ledang duk mica tamu, tamu mau tamu lebur sanana malah gereng misi rapi dulu. Semua Dék Embung supportnya. Ada kemau. Oh, itulah kekuatan doa. Air yang didoakan saja sebuah obat. Tapi jangan, jangan, jangan. Sambut, sambut. Rahayu mawali. Murah rezeki selalu, mudah. Sambut, cing orto kuwi bisa-bisa sambut. Iya. Oh, jadi gini, karena kan sabré mau hilang mantrané. Oh. Jadi cang nyegar bungut cing. Oke, dasar alhamdulillah. Dukun pasti bungut cing ini karena mantra jawab. Ada mau dukun sing kena. Nyek, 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 nyek. Nyek, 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 bungut cing. Ada mah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena nego-nego. Kalau komat kamit mulut Pak Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pas. Bungut nasi bos langsung, Pak. Sunya, Mas. Mana apa nih dalam cakap, Pak? Dalam hati sih, si bos yang ini. Oh. Jadi, itu kan bungut dalam cakap. Sing, sing, Mas. Pas bungut dia saja dumpel, gitu. Lain kayak bungut di jauh gitu. Ijo pun bisa ditek nemu cumi. Ada pun bisa di. Ini nama Alen kan biasa nak pijat refleksi kan Alen ini titik bungut gitu. Aku mah main jalan. Ayo, ayo, jelek, kayak ngomong. Ci, ada minyak iyo kita apa wajib kita? Orang itu rasa dulu, ah. Ayo, ayo, ini mesam dak kurang sakit kurang. Saya kalau cuma si kota aja gitu, dah, jangan. Iki ciri. Jangan sekali beda si Moji. Jangan nyemo bungutnya, jangan bungutnya. Konden, konden. Bang, saya bungut jual menular. Oh, saya si Moji. Oh, nah. Hah? Ngomong kan, lah. Lah, lah, lah. Lah, cang, cicungin tak sing dia misi ngomong, ya. Oh, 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 gending nih. Oh, orang nanti ada mah dukun, berarti ya. Calon arang. Ada mah dukun sedang ngobatin pasiennya. Asik, Isi watangan. Ada mah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena dego, dego, nah. Konden, yang kejap. Dukun baca mantra. Dengan segala air putih, lalu pasien disebar. Ayo, agak bujung, agak bujung. Ngompar adané to, biasa juga ada to ngompar adané. Nggih, kok ngomong-ngomongan. Eh, ini jalan. Yén ci nyimbuh, oh. Dasar dari pelajaran menyimbuh adalah mesuir. Eh? Mesuir. Wah, jika tertarik mau ada baju kuning tuh, coba misalnya mau tuh, pajang. Dari jauh. Eh, ini ah, Mas, sok imut, emang. Sing, agak bujuk, bujuk. Suwir, naik. Suwir. Lo dasar yang kita aja suwir, kita aja, Bu. Ah, mana, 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 mana? Agak bujung, agak bujung. Tadi yang pintu. Aduh. Ini Pak, kok punya motor sih? Cewek. Bujung, nah. Itu sing bujung ada itu. Siapa sih, Anik? Namanya siapa? Oh, Ayu. Cara kucing di rumah. Ayu. Kalau niki, eh, eh, eh. Ayu ada. Ayu. Coba, coba, coba. Ayu. Iya, iya. Ayu. Wah, suwi sih, saya bisa kayak gini, ngimbo. Eh, itu mau kucing ada aja, mana? Wih, kucing, kau sih cewek, kok. Aduh, cek luar biasa, kalau didukung, Bos. Ada itu. Dini kan cang ten, dari terminal parkir di Merajapati. Parkir? Di semua, eh. Orang nyanyap, cang jadi mulai, Plir, nyanyap saja, ada, Plir. Nyanyap, nyanyap. Cang kan ngaba motor, Plir. Oh. Ingat cang yang mulai, nyang cang motor, cang jadi lembu. Lucu dong, udah kunci aja parkir. Yang maksudnya, ada ngomong motor main. Hah? Yang ini parkir. Iya. Ini di samping tarik, ah. Masih orang the mall ini. Lah, aku salah nih, ini. Eh, yang di Prajapati wajarnya. Oh. Cuma dicari jejak. Bahaya, motor. Tadi bahaya. Kan jejak, kan kamu motor lain. Oh. Apa yang ini? Parkir. Oh, ya. Apa? Sana. Hasil. Ini, ini, ini. Ah. Bisa orang dicari, ya. Ah. Kan sampai cari, ya, Pak. Pak Nyoman, terima kasih. Aduh, ya. Jangan motor, ampun, berubah. Oh, dua. Apa manusia di sana kan dua? Bukan 199 juta. Kita Pak Dela sih, Pak, saya gini gitu. Eh, Pak, sing. Engken. Kacang kan sama motor, eh. Oh, iya. Ini sama kalian. Ah. Sampai kali itu, ah. Mas. Jangan. Engken. Jangan motor aku nambah dua, ah, ah. Udah di sana kan. Engken, di luar, bos, saya bisa nemu. Sing. Engken. Oh, iya, satak, satak, samas. Eh, apa mau besar dari samas kan? Untung, Cik, ya. Cik. Nggih, nggih. Dongkang, beli, ah, ah. Satak. Itu yang bonus, nih. Sing. Ini yang bunyi, eh. Oke, oke, oke. Sing, oke, oh. Itu, itu, kan, oke, oh. Kena suka, malah ada oke, oke. Ayo, ayo, tap-tap layar. Oh, tadi kata, sing ada nguluk, motor tadi kata. Jauh, kan? Jauh, kan? Lah, ati cange, keke, masalahnya kan, anu, cang kan sering. Benar. Ini cang biang kita boyo. Ada biang masalahnya, ya? Oh, kan, apa? Ya, kan ada dagang nasi ini. Oh. Ya, sini, dia kan ada tidur tendo, terus sampai tendo, kan dagang ibu tuh. Benar. Cang kan seduk, bang, bang, nasi ini kan seduk, masalahnya. Oh. Bubu tiang mas ajeng kalih buke. Dua jenis. Dua jam nasi. Hah? Ji 15 sik, ji 10 sik. Begitu? Saut mungkin ibu tu. Ni ji 15 wek jange Gus ke. Kedengke jange ibu tu. Kedengke nae. Ada wek pun nasi tu dia jange. Murah. Sing kita kenapa 15 tali wek kan kena wek kan tanda. Ni 15 tali ni mau wek. Di mana sini ya? Cing. Tadi ibu dong, wek. Eh, oh, yang malu, yang malu. Ah, nanti kau kan beli nasi. Beli nasi. Ya. Konde ya. Saya ini dia lah, nunggu ibu lah. Tadi kan cak saya nasi udah jamayan. Udah, ini udah kamu. Beli nasi. Ini bayar malu, eh. Kecang yang malu, saya kan beli ada aneh. Apa? Kemang pes ada aneh. Itu masalah yang ibu nyemak, nyemak malu, nak saya itu udah jawab aneh. Ada, ada aneh. Biasa ada aneh. Hah? Ini ada. Ketok. Aduh, kewah, dia ruwet, antang aja dia main nasi 15 talinya. Contoh, saya contohnya gini, ci, saya mau, ci, sebenarnya, simpel tuh. Contoh dengan sate. Oh, ci dengan sate. Jadi, ci beli sate sih, Cang. Saja. Nah, 15 tali sih. Oh. 10 tali sih. Oh. Pang kenal Pak Jingan, Wan. Oh. Ané ci 15 tali katikné kelag cang. Oh, ci menegang saté sedeng cang kelag ci. Oh, cang ngerti maksud ci, beli mani cang beli bébék lo, cang beli mani dong kelag ci bawang aja. Wah, tandang, kelag ci bawang, bawang mémé. Hah? Ini mémé ci. Terus ini kalau mau mémé. Sing, tak iya. Tak mémé lo, tak aja mémé mani. Oh. Tandang, kelag ci bawang mémé. Ini mémé nyén, cang sama mémé. Ci mémé ci mani belum? Lo? Oh iya, lo nyak lah mau nih, masih ci. Enak kalau bunyinya mana, oi? Mémé lo, mémé mani. Oh. Itu mémé mani. Saya lemah nih. Mémé atau tuh, mau anggup lagi, weh, weh, weh. Mémé ada nih. Oh. Kokoang. Mémé ada nih. Yang mémé, lah ngeleng sih mau bunyi ini. Kéngkén ané? Banyak, banyak monyos. Monyos. Si monyos. Awak, jangan kau awak. Ini ada nih. Masalah apa nih? Jalan aspal. Awaknya aspal. Oh, iya. Kan guna aku kongos mat-mat nak yang dingin. Mat-mat iki saudara ya, mat basahnya. Sing, kongos mat-mat mat-mat. Sing, maksudnya mat-mat tuh iki. Mat aku punya dingin. Oh, bot, bot. Ini nomor bot deh. Ini. Oh, mat-mat. Mat-mat deh. Aspal juga. Oh, diberkat dulu tuh. Oh, enggak jalan. Iki tadi. Enggak, punya mémé tahu. Oh, mémé curang. Sing, mat, mat, yo. Oh, mémé, Cik. Oh. Mang, mang. En. Ada yang cungi, mémé, Cik, sing. Nah, nah, sorry, sorry, Cik, gede, Cik. Mang, mang. En. Oh, betul, ya, oh, betul, ya, oh, betul, ya, betul, saya kata usul nih. Sing, mungut kan mulai menyah, bodoh. Mungut kan mulai, oh, mungut bojok nih, Bos. Sing, mungut bengong nih. Mang, mang. Begitu. Ini kalau ini, Mang. Hah? Nah, Mang. Oh. Tak imodoh. Hah? Tak imodoh tuh, kan, Mang? Oh. Oh, Mang. Nah, aku jalan tol tidak mesti punya bini, tuh nak jalan paling tenang, Mang. Serem, Mang. Jalan paling wayang, oi. Takut, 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 dia kan jadi minta takut, kan, gitu. Saja. Rasanya dia, oh. Nah, nah. Jadi dia serem nih. Di ER itu. Apa di mémé situ? Aku nyincang ya. Nah, aku nyincang. Tuan, eh? Ini jadi midang nak mono. Ah, gitu, Mang. Au, pas ipan indah, ipan punya dingin, tuh. Ah. Tuh, nak jalan, Pak, salam, Mang. Jalan paling wayang, jalan paling anget nih. Malangnya ada apa-apa. Oh, apa ada? Apa-apa. Tuh, apa ada? Apa-apa. Tuh, apa ada? Apa tuh? Oh, apa ya? Apa? Ketut Senapan daerah napi? Saja. Malangnya ada apa-apa. Apa ada? Apa-apa. Tuh, apa ada? Oh, iya. Apa? Apa? Aku tak ngerti, kenapa mémé sejak orang apa dia ada. Tabanan ini. Takut panaknya kebuka nebung. Patuh, cang besar masih kena doang. Ini. Ayo, dia tinggal ke Dukuh Boncos. Boncos. Nanya cinggal di jauh, Pura Dalem, aduh, Déwa Ratu. Yang ngigel di Pura Dalem, kanti sesuunan tedun napak pertiwi. Saja. Berencana pasti liu kalau ada tekau. Au. Soléh, soléh. Ada jelema tegeh bebongan. Ada jelema bebungut bekecot. Soléh. Ada kalau rencana soléh. Ada cang orang itu. Saja. Bungut. Sing, kalau rencana di soléh-soléh. Hah? Tuh, soléh tegeh. Wong lantang. Jelema bebungut bekecot. Wih, kok ndang live. Nggak pernah sampai selesai dia. Ya, seperti inilah sosok. Kecil dulu seperti ini. Sini, udah, wis maju dong. Masalah apa dong? Ija ada lihat cungit, nyoh, nyanyo. Diolas tuh, biar diolas. Yén ci dot berkomunikasi ngajak liak, saja. Ci harus ngelah dasar. Siapa? Bisa tinggal. Hah? Ke Rano. Rano. Bisa. Ya, jangan kayak. Sing uli. Masih ada uli. Kok sudah lama kan, ya? Lihat aku. Oh, tuh, ini. Lihat aku. Oh, lo, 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 lo. Kuat sih waktunya. Rano. Bapak, bapak, bapak. Eh, tadi Rano, Rano, kan belum sini di wadah, masih wah. Oh, ini, ini. Hang, hang. Oke. Eh, bapak, bapak, bapak. Terus diisi, jangan, Pak. Ci masih mau banyak, lalu, Aduh. Bang, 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 bang. Wah, wah, wah. Wah, barang, no. Itu malah merap, no, merap. Sing. Roh. Rap, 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 bocil. Rap, ya, nih. Ring Mengwi Badung niki. Cocok. Orang cocok, lolok, lolok, bocil. Cocok. Bisa nih, kan? Oke, jangan, jangan, jangan. Dasar uling orang tua di lagi. Oh, yang bisa ci Rano, lu komunikasi jak dia. Cekap dong, malah pasti kena cumi kan cekap. Orang yang tahu. Au. Malu orang su. Itu kuning keliwi itu. Sudah. Manusia! Manusia! Daya tek yang durkata medun marawaning setra Kandawayu. Aja bungut ini kan bawaan sih, Pak. Manusia! Daya teki. Daya teki. Yang durkata medun. Marawaning setra Kandawayu. Indo ya, orang cumi bodoh. Kak Mel belum tidur nih. Jadi si cumi nak ini, aku harus mau jago-jago jadi. Banyak jago. Tahu makan cumi itu. Apa aja mirip beranang nih, sing saya jaga ini kerupuk. Oh iya, mau sing ada dulu cumi. Masuk. Simpan ke rumah. Kak Mel. Saja. Pas tuni aja moto sakit mau pelan ke gini. Saja. Nada. Nih, ibi nih itu, nih, rumah nih lagi tau. Masih otot kok liwat sakit mati otot. Coba bisa kon lo rumah, Poji. Oke. Terus di rumah sakit. Ada gitu? Kayak gitu. Saya otot sekat cuma kayak gitu. Au, au. Oke. Baju. Kalau baju lu jenguk heboh ini. Sakit pipi dikit deh. Oh, itu waduh. Oke. Oh. Beda kok, biasa ya. Oh. Sanjong kok. Sanjong kok. Biasa ya. Apa? Berarti nak segar-segar, dah itu. Ini, ini. Atur. Posisi. Posisi. Dah jejak. Ini, ini, Bang. Ah, udah. Ini, ini, Bang. Dan ini kan umi ibu. Oh. Ingat mantra. Ci, kengken, ci, ci, orang dulu ingat mantra. Mang, ayangnya nak yang buat kita nih. Ini mantra. Nih, nih, angin, nih, angin, nih, umi. beli kerupuk. Ini. Apa? Oke, Kak Ci. Selamat. Oh. Masih kita ngeliat nomor. Mana? Cek dulu. Duduk, duduk. Ada di bunga. Tapi Demak kawan. Hah? Demak kawan. Apa? Ada yang sidang. Oh, udah, udah. Aku tahu, ah. Aku sungkan. Dia bilang, aku sungkan. Demak kawan. Bibir baru cungi. Sing, sing. Pas. Ambus. Tenang, aku jalan dia. Lolo Winji. Sudah telat bohong. Eh, kalau aku tadi sing mau kicak kan. Aduh, apa selalu kan coba. Jadi pokoknya gini aja. Udah jejak. Panas payu, eh. Kira-kira pasti lain. Lain. Kan cinta dia jejak. Gede anak payu, eh. Ada tugas. Mas, ngomong. Saya ngomong, si ngomong. Ini nepuk kan lebihan bungut, ide bungut nah. Mau bocil. Yén ngalih jani kantane beli nyok-nyok. Aman, Dek. Man. Man, man, man. Man. Coba angin, Man, angin, Man, angin, angin, angin. Hah? Angin, angin. Oh? Angin. Putar, putar, putar. Cak kemo, cak kemo, cak kemo. Ini mau batik ini kan. Ini mah apa ini, ini? Apa kan jejak? Oh, lawak, cik, boleh lampu lawak, cik, sini. Sudah apa itu kan jegeg-jegeg di sini ae. Ayo, Neng. Woi, woi. Awang, awang, woi, woi, woi. Oh, kok kayak gini? Ijo awang bébék bungut ci. Sing ada bébék di sini. Sing. Ada belum, eh? Hah? Eh, ini jari. Eh. Ini, Pak. Ané menang, jelas, ané kalah menjago. Aku selipir. Om Pimpala, Yom Gambreng. Ci banding lah limo, eh. Om Pimpala, Yom Gambreng. Oh, yo, kali, yo, kali lima aja, lihat putih. Ah. Kaki itu, yo. Yo, menjago, kau belas aku. Eh, memang lu. Eh, lu tiba-tiba tuh ada nih. Sabtu aja. Nah. Dua aja. Nah. Weh, ada aja nih, mau kan? Sabtu aja. Dua aja. Nah. Weh, ada aja nih, mau kan? Eh, mau aja. Bukan. Bukan aja, belum. Kalau lipat nih, mau. Sabtu aja. Nah. Oh. Si. Si. Iya, si. Ini gimana tuh? Ini. Ayo, ini. Ini jadi ngomong. Aku mau jaga-jaga dulu, ya. Oh, benar, jak telu sebenarnya. Eh, si, dua, telu. Kan jak telu, benar. Tadi jak empat tuh. Jak telu. Si, dua, telu. Oh. Oh, benar, jak telu. Coba cing dong. Si, dua. Oh, kan telu. Si, empat, empat, tiga. Si, dua, telu. Oh. Si, dua. Kan gimana sih dong, ya? Yo, nah, dong. Jadi, dia ada lah, ya. Oh, ini, yuk, ini, Mas. Ini, ini, Mas, ini. Ini, Mas, ini, Mas. Mangu. Apa? Oh, mangu. Dulu, yo. Wih, dongéng lah gaé. Ada nyén ngunik-ngunik cang ling duri. Saja. Wih, lah, nas taruh lapangan sepak bola gini aja. Eh, dongéng, dongéng. Eh, eh. Main, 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 kamu, ayo, main. Main, main, main. Alih hewadon ingkaran kenyamengan. Berarti sok imut tidak jejak. Sangat doa, yo. Eh, enggak, Adi. Masih menang nih, ya. Mal, sih, mal, mal. Iya, nih, gini, gini, ubos sing nyanang, Bir. Ini mau usaha. Hei! Hei! Sabun luluk ni, oi. Apa sabun luluk? Ya? Eh, celuluk ni, Bang. Eh, celuluk. Éné, éné, éné. Ni orang hijau. Ni ngajak ni mai. Ni orang mai. Jangan, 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 ni sedok. Ni. Siap, ni begitu. Aja ni orang mai. Ada, serak ya, serak. Langsung serak, goreng-goreng. Wih, sisian walu nate mirah. Eh, jadi kéné nah. Nyanak, nyanak belum mau makan. Oh. Belum mau makan utusan. Eh, tadi ada utusan. Jadi kéné. Ni jadi nyak mulai, mulai wangi. Nak yang mulai. Pakaian nasi ini. Nak yang sing nyak mulai. Nah, nyak mulai. Nyak si mulai, si mau jaga-jaga ini. Wah, dia apa jadi dia nih? Eh, yuk, yuk, eh, em, yuk. Api angkat dulu, eh. Eh, dah. Sing ada ngomong apa, mau nyambung ngomong ini. Beres, beres. Ah, pamit, nah, ngomong. Pamit, pamit, pamit. Eh, dulu. Eh, yuk. Sing, dia malah. Kerja renteng. Dengar-dengar aja, anu, kan, sana cewek. Anu aja. Ah, ini lu jauh di belakangnya. Selok, selok, kokak temen arung, eh. Si kira ji banci jero jukut tulis. Hei, tulung! Suat mono wacana, saja limbung mula dot hidup, boleh. Orang kita tuh digoreng. Wakil ini dekat Kediri sing jejak kéné, kéné, kéné. Dong ning lah gaé usaha kasih jagat Kediri, minyak jagat Kediri kan dibecek kéné. Boleh. Mantap, Joy. Kita bisa lain ya. Boleh apa sih? Bah, ini penting, penting. Aja. Ini bunga mama lagi dikit jadi nih. Baru, Bapak mau bukan asli. Dalam dulu mau sih. Nah, ini boleh nah, boleh nah. Boleh nah, ini ada nih. Mau apa ya? Boleh apa sih? Pas makan lo. Oh, nyanyi boleh sih, nyanyi boleh sih. Sih. Ini mau jam semangat nih. Wah, jangan, jangan. Ini, ini. Ini. Woi, saja. Ah, bukan. Ah, ya, boleh pada dulu. Si terus ya, sebenarnya itu ini, ini apa ya? Oh, kalau ngomong yang kali batu boy lain sih. Apa ya sih, Bang? Batu, batu apa? Batu. Ya, batu, batu. Saya batu, batu. Ada, ada aja, Bang. Saya batu duit dulu. Oh, batu. Oh, itu kenapa? Saja. Eh, Bang Seng Leo ini dekat-dekat ke mai. Ada, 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 ada. Oke, ya. Ini batik neo, sampai batik cumi gitu, Bang. Sing, maju, Bang. Ah, ah, sing. Ah. Ngalik. Eh, weh. Kalau mau nasi Jumat, ane Gusti Patih, gitu, nah. Enggak, musim lain, gua. Mami Tanjung Teluk nak ibu entek kan. Nunas nugra, nawegang titiang Gusti. Nunas nugra, nawegang titiang Gusti. Titiang para sareng titiang sampun siaga ngambil Gusti Patih. Iya, iya. Oh, iya. Dewi. Siap. Kunci menyala. Gusti. Ini lurus, lurus saja. Saya ke sareng tiga. Tresna Kepakisan nggih. Yang tempo hari join Feria. Nggih, nggih, nggih. Ayo, ayo, teman-teman, tap-tap layar, ayo. Ya, 150K. Lokasi ring Mengwi. Spesial diorder di tengah-tengah. Carbuk. Oh, Carbuk. Kulit pipi. Alah, jimat, aja rasa, aja. Yang ngalah titiang saé pilih-pilih ring jagat, ten wénten sida nyamén. Napi duwé langkung nggih. Oh. Oh, bener, ayo, ayo. Aduh. Oh, enak. Saya mau ini sama sira. Terus, terus. Ring dija, ring dija rereh titiang saé sawaki. Wan lihat tumurun pada wanten. Di Buana, Bur, Buah, paling suah. Tri Buana, Bur, Buah, Buah. Dinamé tumurun pada wanten di kanan. Buah, Doka. Oh. Bur, Buah, Suah. Buah, Buah. Ayo, ayo, typing yang belum ketiduran, typing, typing. Jagat ini buat puniki saja. Waluya kadi sang péngrah. Ya, kadi mangkin ring panegara Presiden. Saat keluar Presiden. Betul. Wah, ayo. Iya, dulu, dulu, ayo, ayo. Oh, niki, niki, niki. Ayo, Sekar. Waluya kadi sang Jalataka, Jalataka. Niki. Ayo, kita. Kan wadah sekali. Hei. Wah, apa itu? Mangkin ulun ata tanya iki. Yén rinamen di ulun pariwanta di tanah, catus pata. Catus pata, sing perempat ngatur, kan? Bener, ayo, ayo, siapa kata dari kesini? Tandinga sengaja sang bangko, itu orangnya itu bangko, oleh itu. Kali ayo, siapa kembali, Oh, tuh. Sang Hyang Catur. Bilang, ngejes tuh, jangan ngejes, beling ngepitan. Selaku. Ya. Iki tuanan maka cinta. Apan diwus di mulut langsung di ranah. Dibio langsung. Dibio. Betul. Betul, betul, betul. Kalau cinta sama ciri. Oke, cerah baru. Ya. Wah, enak, enak, enak. Iya. Kau boleh ngapain? Ini sing tahu cara-cara malu, cara-cara. Ini Gusti Patih. Sing mesti gitu, dari para anak belum biasa gitu. Kemudian pasang kuda-kuda. Sing aja gitu. Gek Gingsul, terima kasih absennya. Nah, Paman, tuh, cek Paman ngomong, gitu, Paman. Paman. Paman, ulun lurus aku. Ah, Paman, jelas nang Bonawang, kikit, pakai panjang tadi, gitu, gitu, aja. Oh, kan jangan beli si ada lé. Wahyu Walu nganté dina. Wantah sakadi asapunika, tetujon titiang tangkil nanggan Gusti Patih. Atur budidaya, wénten jaga ring Kediri titiang, dia petugas menjaga-jaga. Wénten gunung teka nitah utusan ngacau. Napi atur mangkin panjenengan? Menyebar niki. Rencana, oi. Sira. Sang Muniwara. Silakan sira. Menika boleh Pak Bandung. Aduh, dalih. Ya, niki tadi, ya. Nggih. Perang wangka panca sira liwat. Tuh, yang penting ini malah jadi ratu. Wah, bener. Amin. Yon nasa-nasa. Wah, bener juga umat sang sira. Bener, masih bener, Bung Ada. Apa ini tadi? Sesanan wiku, sesanan kawiku. Pangawit aning jagat kabeh. Aduh, nae, gumiluung sing ingkit. Capek aku maning. Sira niwara ira. Pangawit ring awit laran. Sira sang niwara. Siapa pun ada pihak sabar. Di Walurata, becik, sakit. Aduh, ada pinaka mau dijaga. Dados kénten makayunan. Napi mawinan Gusti Patih pinaka tabing wijang jagat Lebak Bulus nglawan jagat. Mapan ada pakun sang Muniwara. Pangutus sing mulia. Jumujuk pariwatani kanang jagat. Kira-kira. Iya, ada udah patih stres banget. Kemuncul tiap wilayah itu dari Pak. Boleh bela jagat, bela bumi. Stres. Kita kekuatan, apa sih ulun? Apa anu? Udah kau sayang sira di warung. Ya patut tiang masih penunas kita. Sira tunas kita. Masa tiang kok lawan sakti? Yang sakti nak tiang, tiang ini walau ada sira tuh. Gusti Patih, sampun sané kantun niki ring jagat Lebak Bulus lawan ing Kediri. Sira malih tunas kita. Ingat, ingat, oh, sira rakyat cekap. Apa sira wis pecah? Rakyat mulut. Sira, dewa lurus. Iya, jeng malu, aduh, ini. Makin jengah kayu nih. Gede payu. Ya, ya. Apa di mulut aku pasti? Sadinane mangkin, pipayu menuju parwata di tanah jagat. Kira-kira cabur. Apa? Kesatria luwih pengaran maring Candi Sastra. Di Mangwi, Pura Dalem Moncos. Ya, pas. Yén dadi ksatria. Sing menang, menang itu. Aduh. Makan suku banget, awas di kedua. Awas, ada menang. Menang, waras itu, hidup parah. Rahayu, rahayu, mawali mardika. Nggih. Sampun ngiring anggan Gusti Patih titiang dan ngiring. Terus. Kéné jalan alih ke awal sok. Kulit di jalan bocil jelek bayu. Aduh, aduh, baru aku. Ang sing nyapu jaga. Sing dikati anak ke tanah. Apa cara? Ya, bikin gitu. Oh, benar. Iki banyak ini. Wates wewidangan lemah tulis. Oh, niki wates lemah tulis. Oh, benar. Ambil godhog lampai mulut. Cucuk mawan dari anak muda. Mas, udah jelas. Bro. Iya. Beli Abut. Welcome. Kayu gedé ke depok libur kan. Punya apa ini kan? Wah, punya apa lawan orang? Iki kanyane. Aku paling jagat di dunia. Oh, né jani bentar, né jani bentar jagat di. Wah, bener. Mangké ayu, mangké manis. Menawa ana sisian-sisian sira kala tinggal. Wah, jaga-jaga. Leng-leng, ini pada sisian itu, ini apa jalan duri? Yo, ya kau sih. Ini, sini siapa? Iki wis wani sira kala. Ini, yo, ini rumah nih. Udah, udah, udah. Udah. Antar rumah sira rakyat. Luwir niang cukup apa kalian tahu lagi? Bengok bengok nang lihat kau. Sing namanya cukup bukan layar. Bro, sing liu menjalan sing liu dekat. Méh-méhan sampun prapta, pariwanten dalanging Dirah Diraja. Oh, saget Budi Jagat Dirah Diraja. Belek tanah. Jaga. Ya, ya. Katong, anu wismania sira manusa, dinapik dening Arwah. Oh. Wah, ini walu rakyat jalannya apik kan, ya, punya kayu, apik. Maring sore tahu. Iya, punya kayu. Aku apa mau berani? Aku juga suku. Lima. Yes. Muang berai manusia. Muang. Nah, muang. Tumpuk-tumpuk di rumah. Warung wajah kayu. Di tengah-tengah taru napi wénten niku? Anu basang-basang. Oh, di tengah taru aku basang-basang. Limpah ati wong. Napi wénten niku? Aning. Muring taru dadi anu jangan manusia. Iki pandane len. Wis aniya manusa kalane anglaraken aji pangiwa. Yén kéné ciriné manusa nglarang madan pangiwa. Aji Sri, terima kasih. Wis aniya sira diwang. Nane rumah sing nira. Hei! Sip semua. Walu nata begitu. Walu nata nyerah, Dewa. Ing ulun wos punika ari kandang arep. Ya, ya, oh, toprak, wayang orang. Ya. Wipraya amahuta kang santo. Apa nimitane samangkana? Apa kita wani Ini patih, ini patih. Mari wonten karang jagat. Kediri raja, kediri jagat, Lemah Tulis. Ane wake mai teka dini di harapan dewa, tetujon sing gelem. Lakar mancut jiwa permainan jiwa. Bapak jawabannya. Usak asik jak kediri lan lemah tulis. Geng dosa dia. Kapan kita wani amacah apa cuma tulis? Oh, beri kalah dia akan dulu. Hei, wanu nato. Dan dia kita semenang. Menawa kita maweti lawan mula. Kéngkén. Gelur-gelur waké dini di arepan déwané ngudiang déwa nengil. Mirip déwa jejeh ké waké. Ya. Hei! Walu nata begitu. Hei, walu nata déwa. Menawa kita bro. Imula natanya deh. Patih Mahapatih Canggal Mangsa. Urip Déwa Sinawan, yen Gusti Patih, Mahapatih ditu di jagat Kediri, yang manulis Canggal Mangsa. Dipraya amancut jiwa pramana. Riwas kita pejah. Melesat atman. Pariwantari kanan jagat swarga loka. Yen pepratih Déwa Mati, yen kema atman Déwa ka swarga. Inaya kita dening Sang Suratma kari Sang Jogor Manik. Takona Déwa yen Sang Suratma kari Sang Jogor Manik. Ora perlu. Sinulun. Ana nelen. Patih Mahapatih Canggal Mangsa. Amancut jiwa pramana. Oh, ora aja yen tiang Patih Canggal Mangsa, yen tiang paukur dari déwa né. Bangkit pecah. Nah, jadi mau jadi sing kuwung Déwa Mati. Jaga. Ya. Lah, enak tonton mulut. Dipraya mancut ke jiwa pramana. Inggih, sekali siap tiang watang penonton, nuhun. Jani, jani, miwah nata, tu. Padaman Gusti, padaman Gusti. Gitu, gitu. Woi, walu nata je, woi. Niki pusakanku. Irahe lorong jog siluka. Lewat jani, pusaka patih Kastara Mangkurat dimuncuk. Siap, tukang bel. Pinaka pusakane jagat Lebak Tulis tanah. Pusaka jagat Lebak Tulis, Pak, ini ngomong apa? Lan urungan ulun amancut jiwa pramana. Sing bungungnya lebak angkah je, woi. Ayo, ayo, tap, tap, semeton. Ngendep 150K. Saduarta, awas yang bang kopi, sekan gong nak. Tanggal 21 Senin. Getakan. Suksema, suksema. Sang apa sang manusa nenteramu? Angusan asik kira watu neleng tirah di kagak timukaku. Iya, dong ada jelema cenik main sapat-sapat, musik wakil dong wakil pules, so. Ini wis menarik. Hei! Walu mata begitu. Apa, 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 apa? Wani kita. Jangan urungan kita mati. Wani di dewa biar mataku mati. Sing buangan pada sudah jadi. Kita kaya wani ulun. Oh, merusak hasil di alat kita dulu. Dewa ngorang waké. Seasih tatkala déwa sirep kéto. Oi, ulun wani amecah wong di kala luhur. Amecah wong laki. Amecah wong tanpa dosa. Makanya aku apa? Men yén déwa, ngudiang déwa wani matiang anak sing pelih, matiang anak cenik, men cening pelihan, waké apa déwa? Lah, enak. Mangké wara kena kawisésan. Apan ulun wus weruh di kedatuante. Jadi, wédé kawisésan déwa ni waké nak sebenarnya. Jaga mangsa kowe ngene iki. Hei, jaga mangsa iki, oi. Mirip-mirip pamimpin iya teka wisésan. Iya, tuan iya cak asik sira watunan tengkila. Rika sedekit teturu. Mirip boya bek paban déwa, ngenon déwa teka. Wani ngusak asik tiang sedeng sira pun mirip mungkin kebisan déwa. Wah. Aku ujar tu. Suksma Kiki, udah tap-tap layar, suksma Ki. Déwa lokasi ring Mengwi niki, Mengwi. Banjar Moncos. Agus Queen, terima kasih Agus Queen. Ayo kita kuwe bocah. Bangkit aku rumah pecah kita. Lokasi ring Mengwi, Banjar Moncos. Dukuh Moncos. Cantika sama Laras udah lewat. Mapaning ulun sampun kalilisir sang jagat. Wan sira watu nateng dira. Wan nuwun panugrahan Betara kabeh. Wipraya lan sepunang. Pangeran Sepunang Raja Busana. Ada lagi kayaknya. Ya, ini dah cerita yang terakhir. Anu, sira maring Hyang Betara Makabeh. Jumuna kumara utara. Onur panugrahan sira Hyang Betara Wisnu. Oh, jatuh, jatuh. Léak katumpang catur maireng rupane. Kak Risma, welcome. Terima kasih, Kak, absennya. Oh, iya, aku maring purwa. Bos Queen, ya, suksma. Upacara odalan, tapi ada pementasan seni calon. Terima kasih, Bos Queen. Tanggal 21 malamnya live juga lagi. Tadi udah ada rauhan sisianya. Ada, 21. Tanggal 21 ada Calonarang. Di Getakan, Klungkung. Udah tujahan, Kak. Tujahan. Momboe yang ini tidak ada tangan. Untuk tanggal 21 baru ada tangan. Paling mulai jam 9-an. Watangan itu yang mati suri. Jam 3.30 ini. Ini di Mengwi ini. Jam Jawa 2.30. Rahayu, rahayu. Ayo, ayo bantu sampai 150K, yuk tap-tap layar. Anita Dewi, rahayu. Sampun pada nyangkep. Aduh, panugrahan Hyang Betara. Suksma yang sudah tap-tap layar semua. Mapan sampun. Wah, puput panugrahan Hyang Betara Makasam. Ya, ya, ini terakhir. Sinjang kupoto putra. Kentang rebus ya, di sini 3.30, 3.30. Geul. Terima kasih mawarnya. Ayo yang belum follow, kan di-follow dumun. Kak Risma, terima kasih Kak tap-tapnya. Harus suud Bali beli. Geul. Terima kasih. Salam rahayu uling Makassar. Alet, terima kasih Pak Alet. Semeton Makassar. Best. Widi kiak mentiang, terima kasih. Barongnya kuat. Guling-guling maring pantaring cétra tanda. Ini ring Mengwi. Oh, oi, sukacita, boy. Wah, udah tadi lah. Ya, suksma Rapli. Oh, selimpetku basang wayah. Ceritanya panjang, Widi. Oh, panugrahan. Iya, aduh, panugrahan sira yang. Mateman sira ki sampian mas, ning mas. Oh, iya, aku maring tengahing pasar aku. Yang medalan sing warung ring. Oh, ngawé rasa-rasi kawan to. Iya, to mepet. Ada tawang suaran pas. Wan sampun banyak yang walu tendela. Sampun pada ngrangsuk raja. Iya, tengah kukal. Oh, nembah ring Hyang Mraga, Hyang Triodasa Saksi, Hyang Betari Durga. Angatan sira. Jaga bangsa. Rendi-rendi kita. Tentu kakak lo. Iya, tuh walu tante nira. Tantang kubur. Cuman bisa lihat kecak di Uluwatu. Ya. Ibadah orang Bali kayak gitu, Kak. Ini pementasan pagelaran Calonarang. yang pakai busana yang istimewa. Rama Rahayu, Aji Rahayu, Swastiastu, salam saking Bajra Selemadeg, Rahayu. Kak Risma. Kak Risma pasti sambil medagang nih. Salam budaya dari Kediri, Jaka Rahayu. Sing balik. Sing balik ya, ketiduran. Suara, terima kasih. Kan Rama kanti suung penonton di belakang. Penonton sepi. Halo. Pas sama pas. Sampun, sampun puput niki, sampun puput.